สวัสดีทุกท่านนะครับขออนุญาตต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การบรรยายพิเศษนะครับเรื่องกระบวนการยุติธรรมของสาธารณรัฐเกาหลีหรือที่เราเรียกกันว่าเกาหลีใต้นะครับของคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่วันนี้เสียสละเวลามาร่วมงานกับเรามาเรียนรู้ไปพร้อมกับเรานะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านศาสตราจารย์นะครับยองชุนพาร์คนะครับท่านเป็นศาสตราจารย์จากมหาวิทยาลัยโซกังนะครับสหรัฐเกาหลีนะครับท่านจบการศึกษาปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยโซกังนะครับแล้วก็จบปริญญาโทปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยคอร์เนลสหรัฐอเมริกานะครับนอกจากเป็นนักวิชาการนะครับที่มหาวิทยาลัยแล้วเป็นศาสตราจารย์แล้วเนี่ยท่านก็ยังทำหน้าที่ทางปฏิบัติด้วยนะครับให้คำแนะนำต่างๆเป็นคณะกรรมการแล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญของศาลฎีกาเกาหลีใต้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนทำความเห็นคดีต่างๆเนี่ยท่านก็ถ้ามีคดีไหนเกี่ยวข้องกับกฎหมายของสหรัฐนะครับแองโกลอเมริกันเนี่ยนะครับท่านก็จะเป็นผู้ให้ความเห็นนะครับก็วันนี้เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้มีโอกาสต้อนรับท่านนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสร่วมเรียนรู้แลกเปลี่ยนนะครับเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมของเกาหลีใต้นะครับก็อาจจะทำให้เราได้มุมมองใหม่ๆแล้วก็นำไปสู่การปรับปรุงพัฒนากระบวนการยุติธรรมของไทยด้วยนะครับก็ without further ado please the floor is yours. Hello, this is Yong Park. I'm professor at Sogang University Law School. It's good to be back. I was here about 2 days ago, and then coming back is always, I'm really honored to be here and also really enjoyable. So last time I talked to you about, search and seizure and basically what happened during about 2 or 3 years. But this time, I will try to explain to you more foundational thing regarding the criminal justice system in South Korea. And I was fortunate to be able to witness the criminal justice system at the first hand last year while I was working for the Supreme Court last year. So hopefully I can give you some idea that how we develop this system that we have right now.สวัสดีครับขอบคุณมากนะครับก็วันนี้ยินดีมากนะครับเมื่อ2 วันก่อนก็ได้มาบรรยายที่นี่นะครับเกี่ยวกับเรื่องการรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็การสั่งคดีของพนักงานอัยการนะครับแต่วันนี้จะมาพูดภาพรวมของกระบวนการยุติธรรมของเกาหลีนะครับก็นอกจากทำมาด้านวิชาการแล้วนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีเพราะว่าเมื่อ2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับจนถึงปีที่แล้วเนี่ยผมได้มีโอกาสเรียนรู้นะครับประสบการณ์โดยตรงในการปฏิบัติการทำงานของศาลนะครับเพราะว่าเป็นปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้เชี่ยวชาญที่ศาลฎีกาครับ Well, firstly, I just want to explain where we are from. South Korea, well, before South Korea, we used to have different dynasties. The latest one was Joseon, and of course, at that time, we had laws and regulation founded by that dynasty. But sadly enough, we do not have the traditional things from Joseon dynasty anymore. There are some residue in civil law, but not in criminal law. So I got to explain where we got the system that we have from. Well, we used to have, there was a Japanese occupation period started in 1910 and then finished by 1945 when the World War II was ended. At that time, Japan adopted a Western-style criminal justice system, and I would say the system they used to have is a mixture between German and French, and a little bit of US, I think. And it was transplanted in Joseon Peninsula. So during the Japanese occupation period, obviously, the thing that you used to have was gone, and now a Western system was in place. ครับดั้งเดิมเลยนะครับเกาหลีก็มีพัฒนาการทางกฎหมายเนี่ยนะครับมาต่อเนื่องนะครับแต่ว่าดั้งเดิมที่สุดเนี่ยเป็นการวางหลักในสมัยโชซอนนะครับตอนนั้นระบบกษัตริย์ก็วางหลักกฎหมายไว้แต่ว่ากฎหมายในอดีตเนี่ยมาไม่ถึงปัจจุบันแล้วนะครับอาจจะยังมีหลงเหลืออยู่บ้างนะครับในระบบกฎหมายแพ่งแต่ว่ามาไม่ถึงกฎหมายอาญาปัจจุบันเนี่ยนะครับถูกรู้เลยนะครับ
ทำใหม่เลยในสมัยของตอนที่ญี่ปุ่นมายึดครองเกาหลีในปี 2453 ถึง 1488 นะครับเมื่อสิ้นสุดสงครามโลก 1945 เนี่ยนะครับญี่ปุ่นก็ออกไปในช่วงนั้นเนี่ยนะครับที่ญี่ปุ่นเอาเข้ามาเนี่ยนะครับก็จะเป็นคอนเซปต์กฎหมายแบบตะวันตกนะครับมีทั้งเยอรมันนะครับมีทั้งฝรั่งเศสแล้วก็สหรัฐเข้ามาผสมนะครับมาวางรากฐานเป็นรากฐานกฎหมายอาญาของเกาหลีใต้ครับ Well, so what happened after the independence, after the World War II? We actually have had a lot of amendments when it comes to constitution regarding criminal procedure. Also, we had about 47 amendments when it comes to Criminal Procedure Act. So we went through a lot, but long story short, after Japan, now we have more U.S. influence, and that has been on for the past about now 80 years. And it actually shows in many ways. The first thing that I want to talk to you is jury trial. We introduced this jury trial in 2008. And to be honest, before introduction of jury trial, you all know that there had been some discussion in Japan of having sort of a jury trial. And Japan used to have a history of it in the early, I think from 1920s to 1930s. They were actually had some sort of jury trial system. But because of the war and then, their system, they decided not to have. So what I'm saying is Japan used to have a history. Korea, we never had any history about jury trial. So the discussion about having jury trial was relatively, sorry about this. I guess a lot of things just popped up. Yeah, now it's good, right? Oh, I don't know why this popped up this way. Yeah. Yes. Oh. Yeah, thank you very much. So let's going back to, well, I guess somewhat this computer was shocked. Anyway, Japan used to have a history of it when they tried to reintroduce jury trial. Korea never had any history of it. But although we had very short time in terms of discussing the introduction, we decided to have jury trial. So the jury trial was became a part of criminal justice system 1 year ahead of Japan. I understand Japan restarted a jury trial in 2009. Korea 1 year earlier because we want to have something faster than Japan. Anyway, that's how it happened. So through this my presentation, I will talk to you about jury trial later. And second thing I want to pinpoint is exclusion law. If you know what that is, it's purely the U.S. made law about how they can actually, or how they can throughout the evidence based upon whether, based upon the police way to collect the evidence is legal or not. So the exclusion law is purely U.S. concept. If you look at common law, and if you look at civil law, like in Germany, exclusion law is not actually kind of mitigated. There's no like form, there's no like absolute exclusion rule there. It's more of a discretion given to judge. Although judge finds some illegality in terms of collecting evidence, if judge finds it's better to give the admissibility to such evidence, then it will be admissible. But according to the U.S. rule of U.S. U.S. version of exclusion law, it should be more firm and certain. But as you know better, exclusion law in the U.S. has a lot of exceptions.
lots of exceptions. So some people say exception actually swallows the law. In Korea, what happens is that there's letters of law in criminal procedure. So when we, start to have this one, which started in 2008, there was no case law. There was nothing. So people were like, what should be exceptions? What should be the content of exclusion law? So it was very, I guess it was very startling to have this exclusion law. But to me, it actually shows that how much the Korean system was influenced by the US. Well, I'm not going to talk about this exclusion law this time, but what I can tell you is that this is a piece of evidence that we are influenced by the US, but still from 2008, we actually developed our own case law, and many exceptions in the US is not really allowed in Korea. So that's the simplistic thing that I can tell you about this. And lastly, well, that actually hit me a lot when I was working for the Supreme Court. I noticed that there have been so many deficiencies in law. There are so many, Korea is supposed to be a civil country, which means that the law has to be in great detail, and the law has to give as less discretion as possible to judges. But the reality tells otherwise. There have been so many deficiencies and so many, not even loophole. There's nothing in law. So what the judge has to do is just has to interpret. I guess I want to show off. Yeah, hold on. Well, so let's go back. So you're not going to fall asleep, right? So, well, I noticed that the judges, they don't have any option just to interpret what they have. But sometimes it actually seems even very silly, or it even seems very impossible to interpret something with nothing. So the deficiency in law, I think it led to judicial activism. So because, as you know, like in a civil law country, even if there's no exact provision, there cannot be excuse for a judge to say, "Oh, I'm not going to take this." The judge has to make decision anyway, but even if there's no law, so it actually widen their discretion. So I think it is very big problem in Korea. So after going through all that, as a practitioner, I think that at least I cannot blame court about judicial activism. I gotta blame the Congress. I gotta blame National Assembly for not making detailed law, even if there will be a lot of urges, a lot of needs are out there, and I became very critical to them. So in a sense, you're activist right now, right? No. So it's like now I got to understand, Right. why the judges are so activist. I'm not really satisfied with that. One time I met a lawmaker in Korea, and I urged her to actually to amend some laws, whatever. Okay. But the thing is, they are not interested. Right. Okay. ครับ อันนี้จะยาวนิดนึงนะครับ ขออนุญาตก็คือเมื่อกี้พูดถึงหลังจากญี่ปุ่นยึดครองจนถึงสิ้นสงครามโลกครั้งที่2ใช่ไหมครับ1945หรือ2488ใช่ไหมครับสวัสดีท่านคณบดีครับแล้วหลังจากนั้นนะครับก็เป็นอิสระมาจากญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ได้รับอิทธิพลเพิ่มมากขึ้นนะครับจากสหรัฐนะครับก็มีการแก้ไข
นะครับทั้งรัฐธรรมนูญแล้วก็วิอาญานะครับหลายครั้งเลยนะครับแต่ว่าที่น่าสนใจจะมีทั้งหมด3ประเด็นที่อาจารย์ยองพักยกขึ้นมานะครับประเด็นแรกก็คือการเอาระบบลูกขุนเข้ามาใช้นะครับใช้ในปี2551หรือปี2008นะครับเป็นครั้งแรกขออนุญาตขิงนิดนึงนะครับว่าเขาใช้ก่อนญี่ปุ่น1ปีนะครับเพราะว่าคนเกาหลีทำอะไรรวดเร็วกว่าคนญี่ปุ่นอันนี้คำพูดเขาไม่ใช่คำพูดผมนะครับก็ญี่ปุ่นเริ่มใช้2009เขาใช้2008นะครับเขาบอกว่าในญี่ปุ่นนะการเอาระบบลูกขุนมาใช้มันลื่นไหลกว่าเพราะว่าในอดีตเนี่ยในช่วงทศวรรษที่20และ30เนี่ยนะครับญี่ปุ่นเคยใช้ระบบลูกขุนเคยทดลองใช้มาแล้วแล้วก็ยกเลิกไปนะครับแล้วก็พอเขาเอากลับมาใช้เนี่ยเขาก็ยังมีประสบการณ์อยู่นะครับแต่ว่าของเกาหลีใต้เนี่ยนะครับเอามาใช้เนี่ยมีโอกาสได้ถกเถียงกันเนี่ยในสังคมเนี่ยน้อยมากๆนะครับเขาบอกเดี๋ยวตรงนี้เขาจะอธิบายเพิ่มเติมภายหลังนะครับแต่ว่ามันมีโอกาสถกเถียงน้อยมากๆนะครับแล้วก็เอามาใช้เลยนะครับทำให้ก็ตอนนี้ก็อาจจะยังมีปัญหาอยู่พอสมควรนะครับประเด็นที่2ที่เขาพูดถึงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะไม่ได้พูดในรายละเอียดก็คือเรื่องบทตัดพยานนะครับ exclusionary rule นะครับอันนี้เนี่ยก็จะเห็นได้ชัดเจนว่าเป็นอิทธิพลจากสหรัฐเพราะว่าบทตัดพยานเนี่ยมันไม่มีในระบบกฎหมายอื่นนะครับมันมาจากสหรัฐนะครับก็คือถ้าตำรวจเนี่ยนะครับเก็บรวบรวมพยานหลักฐานอะไรที่ผิดนะครับไปจากกฎหมายเนี่ยนะครับศาลก็จะต้องไม่รับฟังเลยนะครับแต่แน่นอนนะครับว่าในสหรัฐเนี่ยมีข้อยกเว้นเยอะแยะมากมายที่ศาลสามารถแม้จะรวบรวมพยานหลักฐานมาโดยไม่ชอบแต่ศาลก็สามารถรับฟังได้จนมีคนวิพากษ์วิจารณ์นะครับบอกว่าสุดท้ายแล้วข้อยกเว้นกลายมาเป็นหลักแล้วหลักแทบไม่ได้ใช้ซึ่งอันนี้นะครับต่างจากของเกาหลีใต้คือของเกาหลีใต้เดิมเนี่ยนะครับใช้ระบบของเยอรมันซึ่งระบบการตัดพยานหลักฐานเนี่ยไม่ได้มีนะครับศาลจะใช้ออกแนวว่าชั่งน้ำหนักมากกว่าคล้ายๆ226/1ของไทยครับชั่งน้ำหนักระหว่างผลประโยชน์ของสังคมกับผลประโยชน์ของคดีมากกว่านะครับแต่ว่าตอนนี้ตั้งแต่ปี2008เนี่ยนะครับก็มีการเอาระบบแบบสหรัฐอเมริกามาแล้วนะครับก็คือเอาออกไปเลยนะครับถ้าเกิดรวบรวมพยานหลักฐานมาโดยไม่ชอบเนี่ยเอาออกไปเลยแต่ว่าเอามาแต่หลักไม่ได้เอาข้อยกเว้นของสหรัฐมานะครับปัจจุบันเนี่ยนะครับตอนแรกเนี่ยก็ไม่มีข้อยกเว้นเลยแต่หลังจากใช้มา10 กว่าปีเนี่ยตอนนี้ศาลเริ่มสร้างเคสลอนะครับคำพิพากษาต่างๆเริ่มมีข้อยกเว้นมาแล้วแต่ข้อยกเว้นของเกาหลีใต้กับข้อยกเว้นการรับฟังพยานหลักฐานในสหรัฐเนี่ยไม่ตรงกันนะครับไม่ได้เหมือนกันนะครับเรื่องสุดท้ายนะครับคือเรื่องความเป็นผมแปลไทยยังไงดีนักเคลื่อนไหวหรือนักเรียกร้องนักเปลี่ยนแปลงของศาลถ้าใช้ศาลคำไทยไม่แน่ใจตุลาการพิวัตรอะไรอย่างเงี้ยนะครับทรงนี้นะครับก็คือศาลเนี่ยนะครับแม้เกาหลีใต้เนี่ยจะเป็นประเทศซิวิลลอซึ่งโดยหลักเนี่ยกฎหมายจะต้องใหญ่กว่าผู้พิพากษานะครับกฎหมายจะต้องเป็นหลักนะครับแต่ว่านะครับผู้พิพากษาในเกาหลีใต้เนี่ยมีความพิวัตรค่อนข้างมากมีความก้าวหน้าค่อนข้างมากนะครับซึ่งปัญหาเนี่ยตอนแรกเขาก็ไม่เห็นด้วยนะครับกับการที่ศาลเนี่ยทำตัวเหนือกว่ากฎหมายถึงว่าตีความกฎหมายให้มันกว้างไกลนะครับกว้างขวางขึ้นนะครับแต่ว่าหลังจากที่เขาไปมีประสบการณ์ไปเป็นผู้เชี่ยวชาญในศาลอยู่2 ปีเนี่ยเขากลับพบว่ามันอาจจะมีความจำเป็นอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าหลายกรณีเนี่ยรัฐสภาเนี่ยเขียนกฎหมายขัดตกบกพร่องไปไม่ได้เขียนไว้หรือเขียนไว้โดยไม่ละเอียดทำให้ศาลเนี่ยไม่มีกฎหมายที่จะใช้ในการตัดสินคดีแต่ศาลไม่สามารถยกเว้นหลักการนี้ได้บอกว่าคนมาถึงศาลแล้วเนี่ยนะครับเรื่องนี้ไม่มีกฎหมายศาลไม่ตัดสินศาลใช้หลักการนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นศาลก็เลยต้องแปลความตีความกฎหมายนะครับซึ่งก็อาจจะมีข้อวิพากษ์วิจารณ์ว่าคุณจะตีความบางอย่างจากสิ่งที่มันไม่มีเลยได้อย่างไรนะครับแต่เขาก็คิดว่ามันก็มีความจำเป็นมากขึ้นนะครับจริงๆเรื่องนี้เนี่ยรัฐสภาควรต้องแก้ไขเขาเคยได้คุยกับlawmaker คนที่เป็นสมาชิกสภานะครับที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขกฎหมายเนี่ยแต่ว่าก็ไม่ค่อยได้รับความสนใจเท่าไหร่ไม่ใช่อยู่ใน agenda ของการเมืองนะครับศาลก็เลยต้องพยายามทำงานกับกฎหมายเท่าที่มีครับอันนี้พยายามแปลแบบสรุปนะครับ Yes, I gotta. Well, I will make it shorter. So I guess your translation is very long. Well, let me share just one story at this point. About 5 years ago, I don't really even recall. The Constitutional Court in Korea found the punishing abortion unconstitutional. So basically, having abortion is not punishable in Korea anymore.
But what they did, what the Constitutional Court did was, at the time, they didn't just simply say punishing abortion is unconstitutional. They urged the National Assembly to make new laws and new conditions. You know what happened? Nothing happened. National Assembly did not, legislate new laws. So basically, as you know, after that, the U.S. Supreme Court said abortion, abortion can be illegal, right? And that Constitutional Court decision rendered in 2019, I believe, that was exact replica, exact copy of the U.S. Roe versus Wade. But as you know, and like I said, the U.S. Supreme Court changed their position to make abortion illegal. So now in Korea is in disarray. I mean, we don't really have to follow, of course, we don't have to follow U.S. Supreme Court decision, but we do not have any laws on abortion. So we cannot punish that, but there is no condition and which can be punished, which cannot be punished. We don't have anything of it. So I asked around and I suspect that making any laws allowing or giving some condition to abortion is not popular at all. That's not popular thing the National Assembly will have to do. So that's what they did is just do nothing. Because one way or another, there will be some opposition to the new legislation. They just don't want to hear any complaint from any side. So that is how, they are not actually doing anything. That's one example of, they are not doing proper job. I think that's what I'm pretty critical to National Assembly of Korea. อาจารย์เขายกตัวอย่างนะครับว่าทำไมเขาถึงเห็นใจศาลแล้วก็รู้สึกไม่พอใจกับการทำงานของรัฐสภานะครับยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดก็คือว่าในปี 2009 เนี่ยนะครับ 2562 นะครับ 62 นะครับศาลรัฐธรรมนูญของเกาหลีใต้เนี่ยตัดสินว่าความผิดฐานทำแท้งเนี่ยนะครับขัดรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งจริงๆศาลก็ควรจะหยุดแค่นั้นนะครับศาลรัฐธรรมนูญของเกาหลีใต้เนี่ยควรจะหยุดแค่นั้นแต่ไม่หยุดครับศาลรัฐธรรมนูญเกาหลีใต้ไม่ได้แค่ประกาศว่าความผิดฐานทำแท้งขัดรัฐธรรมนูญแต่ยังเรียกร้องให้รัฐสภาเนี่ยจะต้องออกกฎหมายใหม่ออกเงื่อนไขใหม่นะครับว่ารายละเอียดเนี่ยที่จะทำได้ไม่ได้เนี่ยควรจะต้องเป็นยังไงแต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยนะครับรัฐสภาเนี่ยไม่ยอมแก้ไขกฎหมายเลยนะครับเพราะว่ารัฐสภาเนี่ยการตัดสินใจเรื่องนี้เนี่ยนะครับเขียนกฎหมายออกมาว่าให้การทำแท้งเนี่ยสามารถทำได้เนี่ยมันไม่เป็นที่นิยมในหมู่ประชาชนและไม่ว่าจะเลือกจุดยืนทางไหนเนี่ยนะครับก็จะต้องมีฝ่ายค้านและทำให้พรรคการเมืองเนี่ยเสียคะแนนเสียงแน่นอนนะครับแล้วมันก็เลยเกิดปัญหาเพราะว่าตอนที่ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินเมื่อปี 2562 เนี่ยนะครับศาลรัฐธรรมนูญเกาหลีใต้นะครับของไทยเนี่ย 2563 นะครับเกาหลีใต้ตัดสิน 2562 เนี่ยไปลอกโลวีเวทมาเหมือนไทยเลยนะครับลอกโลวีเวทมาแต่ตอนหลังเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญศาลฎีกาของสหรัฐเนี่ยยกเลิกโลวีเวทแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยในสหรัฐเนี่ยความผิดฐานทำแท้งเนี่ยสามารถมีได้แล้วนะครับมันก็เลยเกิดปัญหาดีเบตกันในสังคมเกาหลีว่าแล้วเรื่องนี้เราจะไปทางไหนนะครับรัฐสภาก็ไม่ขยับเรื่องนี้เลยนะครับมันก็เลยเกิดปัญหาความไม่สอดคล้อง disarray นะครับความวุ่นวายกันนะครับว่าแล้วถ้าเกิดมีคนทำแท้งขึ้นมาจะทำได้ในกรณีไหนแล้วจะลงโทษไม่ได้เลยใช่ไหมนะครับก็อันนี้ก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นครับให้เห็นว่ารัฐสภาของเกาหลีใต้เนี่ยไม่ยอมทำหน้าที่ครับ Excuse me. So let's go to more lighter note. You see the picture on your left side, on your upper left side, as a picture of Gyeongsang District Court. It was built during the Japanese occupation period. And it was used as district court. Of course, obviously, the Joseon Peninsula was part of Japan. And later, it was used as Supreme Court until 1995 or so. On your right side, there's a picture of a police station.
Why am I showing you this? Because the Japanese system is actually when it comes to whether the police has more power or not. I would say Japan is more like what I call police state, where the police has more power than prosecutors. So the old system was where the police has a great power, and then prosecutor pretty much they takes the role of prosecution only. And during that time, because there are many activists working for the Korea independence, those people are actually punished by or tortured by all the policemen around the time. So people were not happy with the police tactics and what they did to our own people. So actually, this influenced how the Korean criminal procedure was structured in the beginning. อันนี้นะครับเขาให้ดูภาพเขาบอกว่าก็มาคุยเรื่องที่มันเบาลงหน่อยนะครับก็ให้ดูภาพนะครับภาพซ้ายมือเนี่ยนะครับเป็นภาพของศาลนะครับเคยใช้เป็นศาลฎีกานะครับหลังเคยใช้เป็นศาลฎีกาหลังปี1945ก็คือหลังจากญี่ปุ่นยกเลิกการยึดครองไปนะครับแต่ให้ดูภาพขวามือเนี่ยเป็นอาคารที่สวยมากเลยนะครับเป็นสถานีตำรวจนะครับเขาให้เห็นภาพว่าตอนที่ญี่ปุ่นยึดครองเกาหลีเนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยให้ความสำคัญกับระบบตำรวจมากให้อำนาจตำรวจมากโดยให้ตำรวจเนี่ยมีอำนาจนะครับคือระบบญี่ปุ่นเนี่ยอาจารย์อธิบายว่าระบบญี่ปุ่นตำรวจมีความสำคัญมากกว่าอัยการนะครับอัยการก็คือรับคดีจากตำรวจที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยตัดสินใจแค่ฟ้องหรือไม่ฟ้องเท่านั้นเองนะครับแล้วพอตำรวจมีอำนาจมากเนี่ยประเด็นก็คือว่าช่วงที่คนเกาหลีใต้เนี่ยนะครับพยายามจะเรียกร้องนะครับเป็นเอกราชนะครับจากญี่ปุ่นเนี่ยก็ถูกตำรวจจับไปนะครับแล้วก็ถูกทรมานนะครับแล้วก็ประชาชนก็ไม่พอใจการทำงานของตำรวจแบบนี้เลยนะครับก็พยายามมีการเรียกร้องให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครับทำให้ระบบปัจจุบันของระบบกระบวนการยุติธรรมของเกาหลีใต้ในปัจจุบันเนี่ยจึงเริ่มต้นมาจากความไม่เชื่อใจความไม่พอใจของตำรวจอันนี้ก็จะย้อนไปกับเลคเชอร์เมื่อ2 วันที่แล้วนะครับ This is a current picture of a Supreme Court. It was built in 1995. I used to work there. There's a main building and there's a east wing and west wing. I used to work for the west wing. So anyway, it was built, and also I just want to show you the picture of a current Supreme Prosecutor's office instead of showing the police headquarters or police station. Why? Because the new system we developed and it became effective in 1954 is based upon the idea that more power, whether that's investigatory power or anything, it should be given to prosecutor. So the prosecutor is able to command, direct, and supervise police. So that was the original idea. Why? Partially because, like I said, they didn't trust police anymore, and they want to have somebody to oversee the police, and they chose prosecutor would do better job in terms of doing investigation and also in terms of course supervising and commanding police. So that is how the structure was made originally in 1954. So these two buildings are not too far apart, right? Just right to each other. Right. Actually, that's the thing is, if you have opportunity to go to court in Korea, the funny thing is, always next to there's prosecutor's office. So it's kind of a Japanese tradition in a way. They just are pretty close to each other, and then of course the police station is pretty close to that place too. But it's not as nice as this one, right? The police station. I would say there are some very good police stations. Right. Okay. Yeah. Okay. อันทางซ้ายมือนะครับเป็นศาลฎีกาในปัจจุบันนะครับใช้ตั้งแต่1995อาจารย์ยองพักบอกว่าเคยทำงานอยู่ที่เนี่ยแต่ว่าตึก
ฝั่งตะวันตกนะครับอยู่ประมาณ2 ปีนะครับส่วนอยู่ติดกันเลยเนี่ยนะครับก็คือสำนักงานอัยการสูงสุดของเกาหลีนะครับก็ตั้งแต่1994นะครับนี่คือระบบที่เขาพยายามสร้างใหม่นะครับตั้งแต่1994นะครับแน่นอนประวัติศาสตร์ส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือมันเป็นเรื่องความไม่เชื่อใจตำรวจแล้วนะครับแล้วก็ประชาชนนะครับคนออกกฎหมายเนี่ยก็พยายามจะสร้างองค์กรหนึ่งขึ้นมานะครับที่จะออกมาดูแลนะครับท่านใช้คำว่าสั่งการนะครับกำกับแล้วก็ตรวจสอบนะครับการทำงานของตำรวจคือต้องมีหน่วยงานหนึ่งเนี่ยนะครับมาดูแลกำกับสั่งการการทำงานของตำรวจซึ่งประชาชนเชื่อว่านะครับหน่วยงานที่เหมาะสมเนี่ยก็คืออัยการครับ You know that the current president of Korea used to be prosecutor general. So he used to be a head of this Supreme Prosecutor's Office. And well, actually for former government, former president didn't want to see the prosecutor is still commanding police. So they tried to change the whole system by giving more power to police. But I think I will explain further with this. Well, so let me just give you a brief idea what they do. When it comes to investigation and prosecution, I would say there are 3 parts, of course. The first one is police. There are some different stories pre-2022, before 2022, and after 2022, because that's the year the new Criminal Procedure Act became effective. So basically, in the past, under the command and direct supervision by prosecutor, police investigate, which means that police was in need of order from prosecutor. About 15 years ago, there was even doubt whether police may initiate investigation because according to the law, initiating and finishing investigation is a right only given to prosecutor. So there was a legal doubt whether the police actually start their own investigation without any direction from prosecutor. But the reality, even at the time, the police did start their own investigation. So there is a discrepancy between reality and what the law says. But that is what the role of a police used to be. And the role of prosecutor, it was actually limitless. Prosecutor was able to do investigation directly, and there was no limitation in terms of crime. So they were able to do almost everything. And also, like I told you, they have the power to command, direct, and supervise police. And also, because they are prosecutors, but so by its own definition, they make a decision either to prosecute or not to prosecute. Another thing that I want to point here is that constitutional only gives the power to apply for warrant to prosecutor. So what happens is that usually there are 2 ways actually. Prosecutor, because they can do their own investigation, they are able to apply the warrant if they need. And also, if the police request the prosecutor, you just apply, could you apply warrant to court? Then, for police, prosecutor is able to apply for warrant to court. This is because the Constitution provides this way. Police doesn't have the right to apply warrant for themselves. Why? Because somehow, like I told you, at the time, the founding fathers of South Korea tried to give more power to prosecutor. So police still is not able to apply warrant by itself.
And of course, as a prosecutor, they do prosecution. Also, they do maintain the prosecution, and also after all the case is finished, they are the party to execute sentence. So that is why the prison is a part of a Ministry of Justice. So that's how whole system was operate, how whole system was structured. What of the role of the court? Of course, they gotta make a decision. Firstly, whether to issue warrant or not, and also, while they are doing the court process, they gotta examine evidence, which means they hear a case, and at the end of the day, they have to make sentence. So that is the given role to the court. ครับอันนี้ต้องแยกนะครับเป็นก่อน2565แล้วก็หลัง2565นะครับเดี๋ยวหลังเนี่ยจะพูดในสไลด์ถัดไปนะครับในช่วงก่อน1มกราคม2565เนี่ยนะครับกระบวนการยุติธรรมเกาหลีเนี่ยก็ถ้าบอกก็อาจจะแบ่งไปได้3ส่วนนะครับส่วนแรกก็คือบทบาทของตำรวจเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยนะครับต้องรอรับคำสั่งจากอัยการอย่างเดียวนะครับอัยการเนี่ยมีหน้าที่สั่งการนะครับกำกับทิศทางแล้วก็ควบคุมตรวจสอบนะครับการทำงานของตำรวจแล้วตำรวจก็ถึงจะสามารถสืบสวนสอบสวนได้แต่ถึงแม้กฎหมายจะเขียนไว้ในลักษณะนั้นนะครับแต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยตำรวจก็อาจจะเริ่มการสอบสวนเองได้ครับแต่ว่าพอเริ่มการสอบสวนไปแล้วจะสอบสวนยังไงสอบสวนใครสอบสวนไปทางไหนเนี่ยนะครับก็ต้องรับฟังคำสั่งนะครับจากพนักงานอัยการอยู่ดีนะครับทีนี้เนี่ยนะครับบทบาทของพนักงานอัยการเนี่ยอาจารย์ยงพักใช้คำว่าไม่มีข้อจำกัดนะครับ limitless นะครับก็คือนอกจากสั่งการทำงานของตำรวจได้แล้วเนี่ยนะครับอำนาจที่สำคัญเนี่ยยังมี 2-3 ข้อนะครับก็คือตัดสินใจว่าจะฟ้องหรือไม่ฟ้องคดีเพราะอำนาจฟ้องคดีเนี่ยเป็นของอัยการเท่านั้นในเกาหลีเนี่ยประชาชนไม่สามารถฟ้องคดีได้เองนะครับอำนาจที่2ที่สำคัญก็คืออำนาจร้องขอหมายนะครับทีนี้เนี่ยเนื่องด้วยอัยการก็อาจจะสืบสวนด้วยตัวเองสอบสวนด้วยตัวเองก็ได้นะครับหรือว่าไปควบคุมการสอบสวนของตำรวจก็ได้เพราะฉะนั้นอัยการก็อาจจะขอหมายในคดีที่ตัวเองสอบสวนหรืออาจจะขอหมายในคดีที่ตำรวจเนี่ยเป็นคนสอบสวนตำรวจก็ร้องขอมานะครับอัยการก็สามารถขอหมายได้อันนี้เป็นอำนาจตามรัฐธรรมนูญนะครับแล้วก็อีกอำนาจหนึ่งคืออำนาจในการบังคับโทษนะครับโทษทีครับบังคับคำพิพากษานะครับเมื่อศาลตัดสินใจลงโทษแล้วเนี่ยนะครับส่งไปที่เรือนจำเนี่ยนะครับอัยการก็จะเป็นคนควบคุมนะครับอยู่ดีนะครับเป็นคนบังคับตามนั้นนะครับแล้วก็นะครับบทบาทของอัยการที่มากอย่างนี้เนี่ยเกิดจากfounding father นะครับก็คนที่ก่อตั้งประเทศของเกาหลีนะครับหลังจากเป็นอิสระเนี่ยเขามองว่านะครับเขาไม่เชื่อใจตำรวจเขาอยากให้อัยการเนี่ยนะครับเข้าไปตรวจสอบการทำงานของตำรวจนะครับซึ่งอาจจะขัดแย้งกับประธานาธิบดีเกาหลีคนก่อนนะครับซึ่งไม่พอใจอัยการนะครับเดี๋ยวเขาจะพูดถึงทำให้แก้ไขกฎหมายนะครับซึ่งมีผลใช้บังคับ1มกราคม2565เนี่ยลดอำนาจอัยการลงไปนะครับส่วนอีกบทบาทหนึ่งก็คือบทบาทของศาลอย่างที่เราทราบกันครับ But things have changed in 2000. Actually, it happened 2021. That's what I recall. But I just want to refer the year as the year of the law became effective. So after 2022, what happens is that now the police, they only have to cooperate with the prosecutor because they're not going to get in command or direction from prosecutor. They only have to cooperate with the prosecutor. So the investigative job is pretty much given to police. So there is no, well, obviously, basically there's no restriction in terms of investigation. And well, in the past, whatever decision they made, whatever decision police made, the police is able to make two decisions, right? First one is they can make a decision or opinion of non-prosecution, which means they recommend the prosecutor not to prosecute the case. Also, the other opinion or recommendation they could make is they could make a prosecution recommendation for prosecution, which means they think this case has to be prosecuted. But in the past, no matter what kind of decisions police made,
every case had to be dispatched to prosecutor. But because of the change of law, they only dispatch the case with prosecution opinion. Of course, they also have to send all the records of a non-prosecution opinion case, but it's kind of different. I mean, they change the definition of what we call dispatch in Korean, saying they only dispatch case with a prosecution opinion. So basically, people name it as they have the first-hand decision right to make prosecution decision. So it's kind of nonsense in a way because decision to prosecute, not to prosecute, is only given to only prosecutor, but still police can do many things right now. They can influence, obviously, the prosecutor decision to prosecute, not to prosecute, even at a great degree. ว่าตั้งแต่ 1 มกราคม 2565 นะครับบทบาทความสัมพันธ์ของตำรวจอัยการก็เปลี่ยนไปจากการที่ตำรวจต้องรับคำสั่งของอัยการนะครับก็เปลี่ยนมาเป็นเรื่องความร่วมมือนะครับกับพนักงานอัยการนะครับตำรวจสามารถเริ่มสืบสวนสอบสวนของคดีตัวเองได้นะครับแล้วก็ไม่ต้องมารอรับคำสั่งแล้วนะครับว่าจะสอบสวนใครอะไรยังไงนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยนะครับก็คือว่าดั้งเดิมเนี่ยเมื่อตำรวจสอบสวนคดีเสร็จสิ้นเนี่ยก็ต้องทำความเห็นนะครับส่งให้อัยการว่าเห็นควรสั่งฟ้องหรือว่าไม่ฟ้องไม่ว่าตำรวจจะเห็นอะไรก็ตามเนี่ยต้องส่งให้อัยการเสมอแต่ปัจจุบันเนี่ยตำรวจมีหน้าที่ต้องส่งสำนวนให้อัยการเฉพาะคดีที่ตำรวจเห็นควรว่าควรสั่งฟ้องนะครับในคดีที่ไม่ต้องสั่งฟ้องเนี่ยตำรวจเพียงแค่ส่งรวบรวมพยานหลักฐานไปให้นะครับแต่ว่าไม่ต้องทำความเห็นอะไรนะครับแล้วก็เก็บไว้ใช้กรณีที่มีคนร้องเรียนขึ้นมาไม่เห็นด้วยกับคำสั่งของตำรวจนะครับแต่ว่าเพราะว่าตำรวจเนี่ยไม่ต้องส่งสำนวนในกรณีที่ตัวเองเห็นว่าไม่ควรสั่งฟ้องไปให้อัยการแล้วเนี่ยเลยมีคนพูดกันว่านะครับตำรวจกลายเป็นคนแรกที่มีอำนาจตัดสินใจที่จะฟ้องทั้งที่อำนาจจะฟ้องเนี่ยจริงๆรัฐธรรมนูญรับรองไว้ว่าเป็นอำนาจของพนักงานอัยการเท่านั้นนะครับ Then what about the role of prosecutor? The initial goal of the presidential party at the time, the former government, was trying to take away all the investigative power from prosecutors. So the prosecutor will only do prosecution decisions, not investigation. But their original plan, actually, if it was failed because there are so many opposition, and I was one of the small voice of very against that the change. So, so the situation was mitigated to this way. They limited the kinds of cases prosecutor may directly investigate. So now the prosecutor is only do direct investigation such as corruption crimes and economic crimes. And also there are other, attempt to actually expand what the corruption crimes and economic crimes are. So now it's kind of fuzzy and what corruption crimes and what economic crimes are. Even to me, when I look at the definition in presidential decree, I don't know. Like corruption crimes, usually it's crimes committed by high-ranking officers, right? Officials. So, that is, or somehow it's kind of bribery. That can be actually the right crimes. It can be categorized as corruption crimes, but they actually try to expand it. So anyway, that the crimes they can do direct investigation was limited to corruption and economic crimes. And also, the funny thing is the prosecutor still is able to supervise, but not command. I cannot really tell the difference though. To me, supervision is commanding and supervision has to be hand in hand, but somehow they took away the part of commanding and direction, but they still left the supervision work to prosecutor.
So basically, they gotta work with the police. So they gotta cooperate with the police. Other things, it's pretty much the same. They make decision whether to prosecute. Also, they apply for a warrant because that's what the Constitution tells them so. So the part is given to that. But there's another thing. In the past, when let's say police request warrant to prosecutor, if the prosecutor feels there is no enough evidence, or somehow they want to dismiss the request, they just dismissed. I mean, the prosecutor just dismissed the police request for warrant, and that was it. And the police couldn't do anything. Police always complain about, they do not given even reason why they dismiss our request for warrant. So what happens is that now we have a hearing. The actual prosecutor who dismissed the warrant request, and also the police request the warrant, and there are some committee. And I'm part of the committee. I participate, I think, couple of the committee meeting. So the committee consists of some expert, professors, lawyers, and sometimes some journalists. So they come together, and like I said, the prosecutor who dismissed the warrant request comes, and the police officer who actually got their request dismissed, also he or she comes, and they will just give their presentation, and then the committee will decide whether they will recommend the prosecutor to apply for warrant or not. Why just recommending? Because the right to make an application is upon prosecutor only. We cannot say, committee decide this, you gotta follow that. We cannot say that. We just can make a recommendation. So, but it was a big change because they have another way to appeal in a way to a certain body. So I think it was a dream of some police officers because they were so complaining about there's no lack of due process in that sense. There's no body that they can actually appeal to. So now we have this kind of committee. Others are pretty much the same. They do prosecution, they maintain prosecution, and also they execute sentence. And for the court, it's about the same. Nothing has been changed much, but I will explain the jury trial later. So I will explain how the things are being structured. โอเคนะครับยาวนิดหนึ่งนะครับจะพยายามนะครับ บทบาทของอัยการอธิบายก่อนหลังจาก2565เนี่ยโดยหลักก็ยังเหมือนเดิมนะครับเพราะว่ารัฐธรรมนูญรับรองอำนาจในการขอหมายศาลเนี่ยต้องไปอัยการเท่านั้นตัดสินใจว่าจะฟ้องหรือไม่ฟ้องคดีก็ต้องไปอัยการเท่านั้นเพราะฉะนั้นอำนาจในส่วนนี้ก็ยังเหมือนเดิมแต่อะไรบ้างที่สั่นสะเทือนนะครับอำนาจอัยการอันแรกเลยนะครับก็คือกฎหมายใหม่เนี่ยนะครับกฎหมายวิทยาฉบับใหม่เนี่ยนะครับดึงเอาอำนาจในการสอบสวนเนี่ยออกจากอัยการไปเลยนะครับตอนแรกเนี่ยแพลนแรกเนี่ยก็คือตั้งใจจะเอาออกทุกฐานความผิดแต่ว่ามีการโต้แย้งมีการโต้คัดค้านค่อนข้างมากอาจารย์ยองพาก็เป็นหนึ่งในคนที่คัดค้านนะครับก็เลยลดอำนาจในการสอบสวนเนี่ยเหลือเฉพาะคดีคอร์รัปชันนะครับคดีทุจริตนะครับแล้วก็คดีเกี่ยวกับเศรษฐกิจนะครับเท่านั้นเองแต่คดีอื่นๆเนี่ยเอาออกไปจากอำนาจของอัยการในการสั่งการตำรวจนะครับทั้งหมดอัยการจะเหลือเพียงอำนาจสอบสวน2คดีประเภทนี้อย่างไรก็ตามเนี่ยประธานาธิบดีคนปัจจุบันก็พยายามแก้ปัญหานะครับเรื่องนี้โดยการพยายามสอดแทรกอำนาจกลับไปให้อัยการด้วยการออกคำสั่งประธานาธิบดีนะครับขยายนิยามของความผิดคอร์รัปชันกับความผิดเศรษฐกิจให้ไปลงความผิดอื่นๆซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่ความผิดคอร์รัปชันหรือความผิดเศรษฐกิจเพื่อให้อัยการเนี่ยยังสามารถมีอำนาจในการสอบสวนนะครับคดีอาญาได้นะครับอำนาจของอัยการที่เกี่ยวกับการสอบสวนเนี่ยนะครับเดิมเนี่ยมีอำนาจทั้งสั่งการกำหนดทิศทางแล้วก็ตรวจสอบใช่ไหมครับตอนนี้เนี่ยอำนาจในการสั่งการกำหนดทิศทางเนี่ยไม่เหลือแล้วเหลืออำนาจในการตรวจสอบอาจารย์ยองพักก็บอกว่ามันทำงานยากมากๆนะครับในทางปฏิบัติที่คุณจะตรวจสอบแต่คุณไม่สามารถสั่งการได้นะครับมันก็เลยมีปัญหาในทางปฏิบัติพอสมควรนะครับ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเดิมเนี่ยนะครับอำนาจในการขอหมายศาลเนี่ยแน่นอนยังเป็นของอัยการอยู่เพราะรัฐธรรมนูญรับรองนะครับแต่ว่าเดิมเนี่ยเมื่ออัยการตัดสินใจนะครับเมื่อตำรวจร้องขอหมายศาลแล้วอัยการตัดสินใจไม่ขออัยการไม่ต้องให้เหตุผลตำรวจเลยนะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยนะครับกฎหมายได้กำหนดคณะกรรมการอิสระขึ้นมาซึ่งประกอบด้วยอาจารย์กฎหมายนะครับนักกฎหมายสื่อมวลชนนะครับเข้ามาเป็นกรรมการอิสระ ถ้าตำรวจถ้าอัยการตัดสินใจไม่ขอหมายตำรวจสามารถอุทธรณ์ได้นะครับอุทธรณ์ต่อคณะกรรมการชุดนี้กรรมการอิสระชุดนี้ได้นะครับตำรวจก็มาอธิบายว่าทำไมคุณขออัยการคนที่ปฏิเสธก็มาอธิบายว่าทำไมไม่ควรขอนะครับกรรมการก็จะฟังคดีอาจารย์ยองพักเป็นหนึ่งในกรรมการด้วยนะครับก็นะครับแต่คำตัดสินของกรรมการเนี่ยเป็นแค่คำแนะนำเท่านั้นนะครับเพราะว่าคณะกรรมการไม่สามารถไปบังคับนะครับอัยการให้ต้องขอหมายศาลได้อยู่ดีเพราะว่ารัฐธรรมนูญรับรองไว้นะครับว่าเป็นอำนาจของอัยการเท่านั้นแต่ว่าการมี process แบบนี้เนี่ยก็ทำให้ตำรวจเกาหลีรู้สึกมีทางออกนะครับรู้สึกสบายใจขึ้นอาจารย์ยอภาใช้คำว่าเหมือนฝันนะครับเหมือนฝันเลยเพราะว่าเดิมมันอยู่ภายใต้อำนาจอัยการค่อนข้างมากนะครับแม้จะเป็นแค่ recommendation ก็ยังดีครับส่วนศาลนะครับศาลไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากแต่ว่าจะมีเรื่องลูกขุนซึ่งเดี๋ยวจะได้พูดต่อไปครับ Oh, sorry about that. I'll try to make shorter. So let's just talk about what happens during the investigation. Well, I think this could be almost universal. What happens is that after a certain crime being committed, a victim files accusation, or so the victim can do many things actually. Usually, what they do will be just file accusation, make a complaint to proper investigative authority like police or prosecutor. Also, the person for reference, which means that they can be just me or someone else who have nothing to do with the crime personally, but they want to just report the case, so they can do that. So the first one is accusation. Also, the second thing will be the report by just general citizen. Also, the last one will be recognition by the investigative authority itself. If they find some wrongdoing throughout some rumor or some scandal, whatever, or maybe the newspaper develops a story about some seemingly criminal thing, then the investigative authority will jump in to do investigation. We call it as recognition. So they recognize some wrongdoing. So that is how the commencement or initiation of investigation starts. So for the ways of doing the investigation, definitely we do interrogate suspect to get confession. So it will be what we call for testimonial evidence. They want to have something. So if a suspect confess, that's a great evidence. Also, like I told you last time, there are search and seizures, classical way to collect the evidence. Also, we also have what we call verification, which means it's really similar to search and seizure. It's rarely talked actually. If you say like human body has to be examined, it can be done through search and seizure. It can be done through verification. Let's say I want to be tested. If I got caught by police and they say I had some like cocaine or whatever, they're gonna examine my body. So it is called as verification, which means they're gonna verify that whether I have the drug in the system. So they will draw the blood from me, and they will they will do whatever they have to do, and that usually will be done using warrant because I'm not going to agree with that. So the court has to intervene to give the warrant. So that is three ways of doing, investigation. Also on top of that, there is interrogation to have confession in place.
just to clarify for the verification one, if I consent for you to verify me, do the police need the warrant? To, If I consent to do it, right. of course they do not need a warrant. Okay. But the thing is, I think I told you last time, at the end of the day, if they want to use that as an Right. evidence in court, they're Yeah. gonna apply for warrant later. Okay. So it's like warrant is something that is gonna infringe someone's right? So they need approval from court. That's how the logic is all about. But if I consent to it, they can do it without warrant, but they gotta have the warrant later. But what about if I deny being verified even with a warrant? Can you assume negatively against me? I don't think that works that way though. The thing is, let's say there was a warrant to Right. draw my blood. Somehow I refuse that. Yeah, no. Then it actually warrant is it actually necessitates that that authority can use some forceful way. Okay. So they can actually forcibly draw the blood. But the thing is, it's very fine line. How forceful they can be. I don't think there has been that issue before. I mean, it's like many suspects and many criminals. They will just if there's warrant, they will say, oh well, then I will just you can draw the blood. But what if, like you said, what if they refuse to the end? Then what kind of force the police may use? Then that is a big question. But I think drawing blood, they can do forcefully. They can use force because it's just it's not really infringing someone's right. But what about let's say there are many like what you call drug mules, right? People wrap the drugs and then they swallow it, Right. and they just they after crossing the border, they just try to find the drugs in their shit, right? Right. So that's what they do. Feed. But what if the police try to perform a surgery Right. to get it out from your stomach? Right. As you know better, U.S. says no way, Yeah. right? Of course, in Korea, that's not legal force that police may use. So Okay. the police, it's the same thing in the U.S. and Korea. They have to wait until they shit, right? So Right, they can right. actually find something. So it's the matter of degree, what kind of force they may use with warrant. But I think drawing blood, it will be all right. Okay. Yeah. Okay. I try to translate the term differently. Okay, no problem. โอเคนะครับก็การเริ่มการสอบสวนนะครับก็เกิดได้3ทางนะครับ1ก็คือตัวผู้เสียหายนะครับร้องทุกข์นะครับบุคคลอื่นนะครับกล่าวโทษนะครับหรือว่าเจ้าพนักงานที่มีอำนาจสอบสวนเนี่ยนะครับรับทราบนะครับการกระทำความผิดก็สามารถเริ่มการสอบสวนได้ทั้งหมดนะครับครับในการสอบสวนเนี่ยนะครับเดิมเนี่ยนะครับการสอบสวนผู้ต้องหาเนี่ยก็มุ่งนะครับจะเอาคำรับสารภาพเขาใช้คำว่า great evidence นะครับในอดีตถือว่าเป็นพยานหลักฐานชิ้นสำคัญเลยนะครับในการสอบสวนของพนักงานนะครับของพนักงานตำรวจนะครับแล้วก็อำนาจที่2ก็คืออำนาจในการค้นนะครับแล้วก็ยึดนะครับซึ่งอันเนี้ยจะต้องมีหมายตลอดนะครับไปค้นเจออะไรเนี่ยที่ไม่ได้อยู่ในหมายเนี่ยก็ต้องไปขอออกหมายค้นใหม่นะครับอำนาจที่3นะครับก็คืออำนาจในการตรวจสอบร่างกายเขาใช้ว่า verification นะครับก็เพราะเราไปสมมติเราจะตรวจเลือดเราคงไปตัดแขนเข้ามาแล้วก็มาตรวจเลือดไม่ได้ใช่ไหมครับก็ต้องใช้อีกวิธีการหนึ่งเรียกว่า verification แม้ว่าเราจะยินยอมให้ตรวจเลือดเรานะครับตรวจร่างกายเราก็ตามเนี่ยนะครับคือถ้าเราไม่ยินยอมเนี่ยเขาก็ไปขอหมายแล้วก็มาตรวจก็ใช้พยานหลักฐานนั้นได้แต่ถ้าเราไม่ยินยอมเนี่ยนะครับแต่ต่อให้เรายินยอมเนี่ยนะครับเขาไม่ต้องขอหมายตอนตรวจเราก็จริงแต่ถ้าตรวจแล้วได้ผลอะไรแล้วจะเอาผลนั้นไปใช้ในศาลเนี่ยตำรวจก็ต้องกลับไปขอหมายที่ศาลนะครับอยู่ดีแม้ตอนให้เลือดเนี่ยจะยินยอมคือพยานหลักฐานอะไรก็ตามเนี่ยครับที่จะใช้ในศาลต่อไปเนี่ยต้องไปขอหมายทั้งหมดผมถามต่อไปว่าอ้าวแล้วต่อให้มีหมายแล้วผมดื้อผมไม่ยอมให้ตรวจ
ตำรวจจะทำยังไงเขาบอกว่าถ้าเป็นการตรวจเลือดเนี่ยตำรวจก็สามารถใช้กำลังบังคับตรวจเลือดได้แต่ถ้าเกิดเป็นกรณีอื่นๆเนี่ยเช่นการกลืนยาเสพติดเข้าไปในท้องเนี่ยตำรวจจะสมมติว่ามีหมายขอตรวจร่างกายเนี่ยนะครับจะบังคับผ่าท้องเพื่อเอายาเสพติดได้ไหมคำตอบก็คือไม่ได้นะครับอะไรที่มัน intrusive ขนาดนั้นไม่ได้ก็อาจจะต้องรอให้ถ่ายก่อนนะครับให้ผ่านกระบวนการออกมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับไม่สามารถใช้บังคับได้เพราะฉะนั้นคำถามมันคือเรื่องถ้ายินยอมก็ต้องมีหมายอยู่ดีแล้วถ้าเกิดไม่ยินยอมก็ต้องไม่ใช่วิธีการที่มันลุกล้ำมากเกินไปครับ So So also let me just go into detail about what we have as in terms of investigative authorities. In the past, it was very simple: police and prosecutor. And also, we do have special judicial police officers, which means that there's some need for a specific field. There had to be some police officers. They got to do some investigation. Let's say it's a matter of food poisoning matter. Then even if they are public servants belonging to the government, but they can have this kind of authority to investigate certain like food poisoning issues. So we have like very simple structure: police, prosecutor, and special judicial police officers. So these officers could be part of prosecutor because we have certain special judicial police officers in the prosecutor's office as a part of their investigation. But with these three, now we have one more, what we call corruption investigation office for high-ranking officials. I guess to put it more simply, it is anti-corruption agency. But it's different from anti-corruption agency in other, Asia. Like it's not like Hong Kong, it's not like Indonesia, it's not like Singapore, it's not like Taiwan. What they do is they do investigation for corruption crimes committed by high-ranking officials and also crimes committed by family members of the officials regarding their job description. So basically what it is that they do investigate high-ranking officials and their family members. But one big difference compared to other anti-corruption agencies in Asia is they have prosecutor in the office. Usually what others do is they just send prosecutor to that agency. So they will just communicate through that prosecutor, they will communicate with the prosecutor's office. But we chose another way of just establishing prosecutor in the office. So we have like prosecutors belonging to prosecutor's office. We have prosecutor belonging to corruption investigation office. To me, it was very new. And I was like, is it even possible? And so some professor even said, oh, we can make prosecutor in police. We can make prosecutor position in police. And after this corruption investigative office for high-ranking officials, people say, why not? We can just establish the position, prosecutor position in this special agency. Maybe we can create it a prosecutor position in police so they can do application for warrant. So it doesn't make sense or doesn't make sense or not. But anyway, that's how it became complicated. Police, prosecutor office, and then this agency. So that's how things got very confusing. Why? Because let's say I want to report that someone bribed some high-ranking officials. Then which agency should I go? Should I go to police? Or should I go to prosecutor's office or this agency? The first answer will be I have to go to this agency because this is about corruption issue regarding high-ranking officials. But what about
I do not know how high that person is because prosecutor may do direct investigation on corruption crimes, right? So maybe I can go to prosecutor. But I'm just a lay person. I'm just nobody. I don't know nothing about the law. Then why should I worry about which agency that I have to go? So that was one of the criticism for this whole matters. Like in the past, if something happened, let's say I take my case to prosecutor. Usually what happens is that the prosecutor doesn't do direct investigation. They will just give the case to police, and the police will do investigation and dispatch the case to prosecutor. So, which means they just can go back and forth in agencies. But now, if I take a case to, let's say, the agency might say, oh, it's not our job. You got to take that back to prosecutor, and prosecutor might say, we are not sure whether we can actually do it. If you take the police obviously say, oh, I may be able to do it, and then I'm not sure whether I can actually do the investigation. So it became very, very confusing. And there is no talk among these agencies. So to me, the channel for reporting crimes, channel for making complaint has to be very simple for the general public, because we assume the general public do not know anything about the law. But it has become very complicated, and there is no talk among the agencies. So now it takes a lot longer than before. And it's one reason why, because the channel there are so many channels, and we gotta have one channel. So as a lay person, if I do not know anything, maybe I have to hire a lawyer for making complaint. So things has been more complicated. At the same time, things has become more expensive, even to make complaint. ครับOh, That- sorry. sorry, no problem. I try to make it Yeah. easier to understand. มันก็มีแค่ตำรวจกับอัยการใช่ไหมครับคือตำรวจเนี่ยก็จะมีตำรวจแบบบางครั้งก็จะมีตำรวจก็ตำรวจทั่วๆไปนี่แหละแต่บางทีก็จะมีตำรวจที่เขาตั้งมาโดยเฉพาะที่เชี่ยวชาญเฉพาะเรื่องเช่นเรื่อง food poisoning นะครับการที่อาหารเนี่ยมันอาจจะเป็นพิษนะครับอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีหน่วยงานที่มาดูแลเฉพาะเรื่องแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยตำรวจทั้งหมดเนี่ยก็จะอยู่ภายใต้พนักงานอัยการมันก็มีพนักงานอัยการเดียวนะครับแล้วก็ดูแลตำรวจทุกๆหน่วยงานนะครับแต่ว่าตั้งแต่2565เนี่ยนะครับมันอำนาจนี้มันก็แยกออกมาจากตำรวจคือเดิมเนี่ยเขาประชาชนเนี่ยก็ไปหาอัยการก็จะส่งให้ตำรวจเพราะอัยการสั่งตำรวจได้ตำรวจสอบสวนเสร็จก็ส่งกับอัยการหรือท่านประชาชนก็อาจจะไปหาตำรวจก็ได้ตำรวจสอบสวนเสร็จก็ส่งอัยการมันก็จะเป็นเส้นทางเดียวกันทั้งหมดเพราะมันเป็นหน่วยงานภายในกันทั้งหมดแต่ว่าพอแยกอัยการกับตำรวจออกจากกันเลยเนี่ยนะครับไม่ได้หน่วยงานนี้ก็จะไม่ได้คุยกันแล้วมันเพิ่มตัวแปรที่3ก็คือผมแน่ใจอาจจะคล้ายปปชบ้านเราหรือเปล่าครับนะครับหน่วยงานที่มีการอำนาจในการสอบสวนการทุจริตคอร์รัปชันของผู้ดำรงตำแหน่งนะครับระดับสูงนะครับคล้ายๆอาจจะคล้ายปปชเรานะครับซึ่งสอบสวนได้ทั้งตัวเจ้าพนักงานแล้วก็ตัวครอบครัวเขาด้วยนะครับในการทำหน้าที่นะครับในการเกี่ยวกับการทำหน้าที่ที่คอร์รัปชันเกี่ยวกับหน้าที่นะครับซึ่งอาจารย์ยองพาร์คบอกว่าสิ่งที่มันแตกต่างจากกฎหมายของอินโดนีเซียกฎหมายของฮ่องกงกฎหมายของประเทศอื่นๆในเอเชียเนี่ยก็คือหน่วยงานที่คล้ายปปชเนี่ยเขาดันมีพนักงานอัยการของตัวเองคือรัฐธรรมนูญเนี่ยกำหนดให้อัยการเท่านั้นเป็นคนฟ้องคดีและเป็นคนขอหมายศาลนะครับหน่วยงานนี้ก็เลยแก้ปัญหาด้วยกันก็มีพนักงานอัยการของตัวเองคือปกติหน่วยงานพวกนี้ก็คงทำหน้าที่คล้ายๆตำรวจคือสอบสวนแล้วส่งคดีไปให้อัยการนะครับในการฟ้องคดีแต่ว่าเขาแก้ปัญหาด้วยการมีอัยการของตัวเองเลยก็ไม่ต้องส่งไปให้อัยการเพราะฉะนั้นปัญหาก็คือว่าถ้ามีคดีคอร์รัปชันของบุคลากรของรัฐเนี่ยเกิดขึ้นเนี่ยประชาชนจะต้องไปไหนคำตอบที่น่าจะดีที่สุดก็คือจะต้องไปที่หน่วยงานคล้ายๆปปชนี่แหละนะครับแต่ถ้าเกิดประชาชนคนนั้นเนี่ยไม่รู้ว่าอ้าวแล้วเจ้าพนักงานที่ทำผิดเนี่ย
ระดับของเจ้าพนักงานเนี่ยสูงขนาดไหนเขาอาจจะไปที่อัยการก็ได้ใช่ไหมหรือถ้าเกิดเขาไม่มีความรู้กฎหมายเลยเนี่ยเขาอาจจะไปที่ตำรวจคือระบบกฎหมายเนี่ยมันยิ่งแก้เรายิ่งยุ่งยากผมไม่ได้พูดนะครับท่านพูดนะครับยิ่งแก้เรายิ่งยุ่งยากนะครับมันควรจะออกแบบกฎหมายบนข้อสันนิษฐานว่าประชาชนไม่มีความรู้เกี่ยวกับกระบวนการเลยแล้วต้องสามารถใช้ชีวิตให้ปลอดภัยและสะดวกสบายที่สุดนะครับแต่ระบบการเนี้ยพอไปส่งตำรวจอาจจะไม่รับแล้วเขาก็ต้องไปยื่นฟ้องที่ใหม่ที่อัยการก็อาจจะสับสนก็ต้องไปที่ใหม่ที่ปปชก็จะวนกันอย่างเงี้ยแล้วประเด็นก็คือ3หน่วยงานเนี้ยไม่คุยกันไม่ทำข้อตกลงกันไม่ส่งเรื่องต่อให้กันนะครับมันก็เลยตกเป็นภาระนอกจากยุ่งยากแล้วประชาชนเพื่อจะเข้าใจเรื่องนี้ก็อาจจะต้องไปจ้างนักกฎหมายนะครับมันก็เลยค่อนข้างจะเป็นปัญหานะครับซึ่งเรื่องนี้เมื่อเทียบกับปปชไทยก็อาจจะต่างกันนิดนึงนะครับอย่างที่ท่านทราบปปชไทยก็ยังมีอำนาจฟ้องต่อเมื่ออัยการปฏิเสธไม่ฟ้องนะครับ Well, thank you very much for your translation. I will try to make a shorter page, and I guess I talk too much. Anyway, just to mention, if you have any questions, you just can post พูดภาษาแล้วพูดภาษาไทยครับ ถ้าใครมีคำถามถามได้นะครับหรือว่าจะถามในออนไลน์ก็ได้นะครับหรือว่าตรงไหนที่ผมแปลไม่ครบท่านอาจารย์ทั้งหลายก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ So let's just go back to more lighter note. When it comes to trials, I just talked to you about investigation, right? So when it comes to trials, there are two types of trials in Korea. First one is the usual thing for civil law countries, bench trial. Constitution, when it was founded, they only provides bench trial. There is no mention. There is nothing about jury trial. So how bench trial consists of is like other countries. The bench consists of one judge or three judge panel, depending upon seriousness of the cases, right? And also, I guess the trial level, the first instance of court, usually they can be by one judge, but also again. It depends upon the seriousness of charges they are being prosecuted. So this is about bench trial, as you know. What about the jury trial? I guess the number of jury can be one issue, but in Korea, the maximum number is 9. We keep it as odd numbers. And so the smallest number can go down to 5 for, very simple matters. So 5, 7, and 9 are the numbers of jurors that they can sit in as jurors. And for this jury trial, because founding fathers never thought of a possibility of having jury trial, constitutionality has been in doubt since day one. So the way they got around it is whatever the verdict is not final. It has only advisory effect on the final outcome. So that was one way to get around it. I will tell you about this later. And again, we never had this before. And when people say we are going to have jury trial, people were very skeptical about that because Korea is a very small society. We have a saying that if you know one person, through one person, you almost know everyone. It's very connected. And also letting your neighbors to decide your fate. I don't know whether that can be trustworthy. I mean, we do not trust our own peers. We do not even trust judges. So how could we trust, our own neighbors who are not trained to make legal decisions? So people were pretty skeptical about the success of jury trial. ครับก็ตอนนี้กระบวนการพิจารณาคดีของเกาหลีคดีอาญานะครับก็มีอยู่2ประเภทนะครับก็คือประเภทที่
พิจารณาคดีโดยศาลนะครับซึ่งอันนี้รัฐธรรมนูญรับรองไว้นะครับรัฐธรรมนูญรับรองไว้เฉพาะกรณีการพิจารณาคดีโดยศาลเท่านั้นนะครับแล้วก็ผู้พิพากษาก็จะนั่งเป็นเลขคี่นะครับก็คือ1หรือ3นะครับเท่านั้นนะครับขึ้นอยู่กับความร้ายแรงของคดีนะครับแต่ว่าตั้งแต่ปี 2551 นะครับ2551เนี่ยปี 2008 เนี่ยนะครับก็มีการแก้ไขกฎหมายนะครับแล้วก็ให้มีระบบลูกขุนนะครับก็จะนั่งกัน5 7หรือ9คือน้อยสุด5สูงสุด9แต่ว่าต้องเป็นเลขคี่นะครับขึ้นอยู่ความร้ายแรงของคดีแต่ว่าประเด็นก็คือว่าก็ในเมื่อรัฐธรรมนูญไม่ได้รับรองให้มีการพิจารณาคดีแบบลูกขุนแล้วทำยังไงนะครับเขาก็บอกว่ามันวิธีการแก้ปัญหาก็คือว่าคำวินิจฉัยของลูกขุนเนี่ยไม่ผูกพันศาลไม่ถือเป็นที่สิ้นสุดเป็นแค่คำแนะนำเท่านั้นนะครับศาลไม่จำเป็นจะต้องเชื่อฟังตามนั้นนะครับเดี๋ยวเขาจะอธิบายเรื่องนี้ต่อไปในอนาคตนะครับในสไลด์ถัดไปในอนาคตขอโทษครับประเด็นของมันก็คือว่าประชาชนเนี่ยไม่ค่อยแฮปปี้นะครับไม่ค่อยเชื่อใจคือขนาดตำรวจขนาดศาลประชาชนคนเกาหลีก็ไม่เชื่อใจอยู่แล้วแล้วอยู่จะให้มาเพื่อนบ้านเราคนธรรมดาเหมือนเราซึ่งไม่เคยถูกฝึกให้คิดแบบนักกฎหมายให้ตัดสินใจทางกฎหมายให้มาตัดสินชะตาชีวิตเราเนี่ยนะครับมันจะเชื่อได้มากแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็จะมีประเด็นเรื่อง trust issue อยู่นะครับ So I titled as K jury trial, and it's we started, and then when people are discussing about the possibility of adopting jury trial, we were considering whether we're going to take a German system, German jury trial, or Japanese system, although at the time it was not implemented. And we decided to go with the US in many ways. But like I told you, we decided not to give final authority to the verdict. So what happened is that the jury verdict is the only advisory. So basically, judge doesn't have to follow what the jury decides. If the judge differs in their opinions, they can make their own decision. They just can ignore that. But as a matter of fact, it happens rarely, very, very rarely. So we quote it as a de facto binding authority is given to the jury verdict. Why? Because over 90% decisions made by jury is in line with a judge's decision. So basically, judge follows the jury verdict. Why? Because amazingly, judges involved in that decision-making process up to the jury verdict. Judge, I actually sit through many jury trials in Korea since 2008 as kind of observer. I was never a juror member, and I was not even called to be a candidate. Well, just for fun. But the law doesn't prohibit me of serving as a juror member, even if I'm a professor, because law professor is not in the restriction, and I'm not lawyer in Korea. I'm just a scholar, so I can be one. But I don't think any lawyers would want me to sit in that, because I tend to control other people's opinion, and I will to try to influence. Anyway, in reality, because the reason why not more than 90% of a verdict is in line with a judge's decision is, like I told you, judge influence a lot from the moment that the selection of jury was ended. How? Through my experience as sitting as a kind of observer, I witnessed that it's more like they give scenario to juror members. Let's say there are 3 ways to decide, and they give exact note about 3 ways that juror may choose. So it's very tailored. So the jury cannot just go
wherever they want. It's more like limited options they can have. So when the judge hands out the papers explaining the case they're going to sit in as a jurors, also what kind of options they have, it's very well written. So it's not like the jury just do their own decision. It's more like tailored decision. They can choose one of, they can choose one of the options given by the judge. So judge's involvement is quite heavy in that sense. So that is one reason why judge is in line with the jury verdict. And also, I call it as a very fast jury trial. We have only one court day in most cases. So from jury selection to sentence, it takes only one day. It's very fast. Can you imagine? But so to do that, you can imagine what kind of preparation will be done. So the thing is, we have like preparation days. Lawyer for defendant and prosecutor, they meet each other. They try to come down to maybe one or even just one or two issues that has to be resolved in court. I even witnessed a confession case. The case was about confession. The accused already confessed, but still it was dealt as a jury trial. So I was like, what's the issue? He already confessed. But the issue was about sentencing. So what kind of rule has to be applied, something like that. So it's really more like legal decision, but as you know better, jurors are the people who are going to decide the facts, right? That's why they're called as fact finder. But anyway, the reason why you are able to have only one day in court is we have many preparation. So maybe, because from my own experience, what really consumes the hours of court days is how many witnesses are being called, because it takes a lot of time to do cross and exam and cross exam. So usually they only call maybe one or two. I guess at best three. I think three will be the maximum numbers they can call as witness. So basically, it can be very simple matter they have to be decided. Now I'm doing some commission work from Supreme Court, saying that maybe one day is not enough, because although I say one day, it means that the court day starts from 10:30 a.m. It ends the next day, like 6 a.m. So it's like they do not even get sleep, right? And many times it ends like midnight. So after work hours. So although we say it's one day, but it's not actually one day in that sense, right? And also, the jurors will be extremely tired. They never has the job like that, so their focus might be lost. So the Supreme Court is trying to extend the days to at least 2 or 3, because that's what it is in Japan. Japan, usually the court days is about 3 to 4 days. So they try to find a way to extend court days. But funny thing is, even jurors at this point do not want to have more than one day. Why? Because it's a Korean way. We do everything fast, right? So they don't want to come back. Let's just do it just one day. I can just, I don't have to sleep, just finish in one day. So that's how it is. But obviously, it has some problems. And the other thing, sorry, everything just comes back to me. The other thing is, although legally speaking, let's say I work for a private company, I'm called as a juror. So it's not like constitutional duty, but I'll just want to sit in as a juror. So the law says any company or corporation cannot do anything harmful if someone want to sit as a juror, which means
they cannot do any merit treatment for the people who want to sit in as a jurors. But reality tells otherwise, right? Let's say I work by myself, but if I'm called as a juror, I cannot make money, right? Or the money I will get as a juror members will be less than $80 in US dollars per day. So it's just not much, right? So maybe I don't want to do that. So that is why a lot of Korean people, even if they have opportunity to serve as jurors, they either they don't really want or they want have only one day. So changing this custom over more than like 10 years, almost 15 years, will not going to be that easy. Yeah. ครับ Sorry about that. ผมครับก็ตอนที่พยายามจะแก้เรื่องนี้นะครับจริงๆเขาก็พยายามจะแก้โดยก็ดูหลายโมเดลนะครับทั้งโมเดลเยอรมันโมเดลญี่ปุ่นซึ่งตอนนั้นยังไม่ได้ใช้นะครับแต่ว่ามีการศึกษาแล้วนะครับแต่สุดท้ายเขาก็เลือกใช้โมเดลแบบเรื่องระบบลูกขุนเนี่ยใช้เป็นไปตามระบบของสหรัฐนะครับแต่ว่าสิ่งที่มันแตกต่างอย่างสำคัญคือสหรัฐศาลก็ไม่จำเป็นต้องผูกพันตามลูกขุน 100% นะครับสามารถแตกต่างได้นะครับแต่ว่าอันนี้ชัดเจนเลยว่าเขาเขียนในกฎหมายเลยว่าไม่ต้องตามนะครับแต่ว่าในทางปฏิบัติจริงๆแล้วมากกว่า 90% ของคดีที่ตัดสินโดยลูกขุนเนี่ยศาลก็ตัดสินตามลูกขุนนั่นแหละคำถามคือทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นทำไม 90% เลยนะครับคำตอบก็คือว่าเพราะว่าศาลเนี่ยเข้าไปยุ่งเกี่ยวเข้าไปมีอิทธิพลในการตัดสินคดีเนี่ยตั้งแต่ต้นนะครับตั้งแต่กระบวนการคัดเลือกลูกขุนนะครับตั้งแต่คือลูกขุนไม่ได้ฟังภาพรวมทั้งหมดศาลก็จะให้ออปชั่นมาเลยนะครับว่ามันมีความเป็นไปได้1 2 3นะครับคือไม่ได้มีโอกาสตัดสินใจอย่างเป็นอิสระศาลจะบอกมาเลยว่ามีทางเลือกอะไรบ้างนะครับแล้วลูกขุนก็เลือกตามนั้นนะครับก็เป็นอะไรที่อาจจะไม่ได้มีอิสระมากนักนะครับทำให้เมื่อศาลเข้าไปเกี่ยวข้องการตัดสินคดีนี้ตั้งแต่ต้นเนี่ยนะครับไม่ได้ปล่อยให้ลูกขุนเป็นอิสระสุดท้ายแล้วพอคำตัดสินของลูกขุนออกมาก็จะตรงกับที่ศาลคิดนะครับแล้วศาลก็ตัดสินได้ไปตามนั้นนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจนะครับเขาให้โจกว่าเขาไม่เคยคือเขาไปดูคดีเยอะมากนะครับแต่ว่าเขาไม่เคยถูกเลือกเลยนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเขาทำงานเป็นอาจารย์สอนกฎหมายแม้มันจะไม่ถูกห้ามเนี่ยแต่ว่าเขาก็อาจจะไม่เหมาะที่จะเป็นลูกขุนเพราะเดี๋ยวจะไปมีอิทธิพลกับลูกขุนคนอื่นนะครับแต่ว่าพอยต์คือเขาบอกว่าคดีส่วนใหญ่เลยเนี่ยนะครับในเกาหลีใต้เนี่ยนะครับลูกขุนจะทำงานแค่วันเดียวคือตั้งแต่ประมาณ10 โมงตอนเช้านะครับไปจนถึง6 โมงเช้าของอีกวันหนึ่งไม่นอนนะครับหรือส่วนใหญ่ก็คือจะไปจบกันตอนกลางคืนนะครับเหตุผลมี2ประการครับที่มันถึงได้ compact 1 วันแบบนี้นะครับคือศาลพยายามจะขยายไปเป็น 2-3 วันนะครับญี่ปุ่นเฉลี่ย 3-4 วันแต่ว่าในเกาหลีใต้เนี่ยปัจจุบันเนี้ยอยู่ที่ประมาณ1 วันนะครับทำงานกันต่อเนื่องไม่หลับไม่นอนนะครับแล้วลูกขุนก็เหนื่อยมากๆนะครับฟังอะไรเงี้ยก็จะเหนื่อยมากเหตุผลอาจจะมีอยู่ประมาณ2 ข้อครับข้อแรกก็คือว่าก่อนที่จะเรียกลูกขุนมาเนี่ยศาลมีการเตรียมตัวอย่างดีในรายละเอียดศาลจะเรียกอัยการแล้วก็เรียกทนายความของจำเลยเนี่ยมาตกลงกันว่าประเด็นของคดีคืออะไรอาจจะมีแค่ประเด็น2 ประเด็นเท่านั้นเองนะครับเวลาเรียกพยานเนี่ยนะครับเขาบอกว่าที่มันนานมากๆเนี่ยในกระบวนการสืบคดีอาญาก็คือการสืบพยานเพราะฉะนั้นศาลก็จะตัดพยานเลยนะครับคดีส่วนใหญ่เนี่ยพยานจะมีการสืบเพียง 1-2 ปากเต็มที่เขาเคยเจอเนี่ยก็คือ3 ปากเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อประเด็นมันน้อยพยานน้อยนะครับมันก็รับฟังกันแค่วันเดียวก็จบแล้วนะครับหรือบางทีเนี่ยแม้แต่คดีบางคดีที่เป็นคดีที่จำเลยเนี่ยรับสารภาพแล้วนะครับจริงๆเนี่ยมันไม่ควรจะมาใช้ระบบลูกขุนเพราะจำเลยรับสารภาพแล้วข้อเท็จจริงมันไม่ต้องหาอะไรแล้วมันแค่ตัดสินว่ากฎหมายในเรื่องนี้จะต้องลงโทษยังไงแต่ว่าศาลก็ยังใช้ระบบลูกขุนอยู่ดีนะครับเพื่อจะดูว่าควรจะต้องตัดสินคดียังไงนะครับเพื่อยืนยันคำรับสารภาพนั้นนะครับทีนี้เนี่ยนะครับถามว่าอีกเหตุผลหนึ่งเนี่ยทำไมเขาไม่สามารถขยายไปได้นอกจากที่เป็นเพราะว่าศาลเตรียมตัวคดีอย่างดีกำหนดจำนวนพยานกำหนดประเด็นแล้วเนี่ยนะครับอีกประเด็นหนึ่งที่เขาก็ไม่อยากขยายก็คือตัวลูกขุนเองเนี่ยก็ไม่อยากขยายครับเพราะว่า
ลูกขุนเนี่ยมาทำหน้าที่เนี่ยได้เงินประมาณ 2,400 บาทต่อวันนะครับน้อยกว่านั้นเนี่ยนะครับซึ่งน้อยมากๆสำหรับคนเกาหลีนะครับคือมันไม่ใช่หน้าที่ตามรัฐธรรมนูญนะครับลูกขุนเนี่ยถ้าอยากมาก็มาด้วยใจนะครับคือปฏิเสธก็ได้นะครับแต่ถ้ามาแล้วกฎหมายบอกว่าห้ามไม่ให้บริษัทเนี่ยทำให้มันเป็นผลร้ายเช่นตัดเงินเดือนหรือลงโทษอะไรนะครับถ้าเขาตัดสินใจจะมาเป็นลูกขุนแต่ว่าแล้วใครจะทำงานนะครับคือเขามาเป็นลูกขุนเขาไม่ถูกตัดเงินเดือนแต่เขาก็ต้องกลับไปทำงานที่ค้างๆอยู่ดีหรือแม้แต่คนที่ทำงานอิสระเมื่อเขามาทำหน้าที่เป็นลูกขุนเขาทำงานอิสระเขาได้เงินมากกว่า 2,400 บาทต่อวันนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับลูกขุนเองเนี่ยเขาก็ไม่แฮปปี้ที่จะขยายออกไปเขาก็อยากให้ทุกอย่างเนี่ยจบภายใน1 วันเขาบอกว่าเขาไม่ต้องกินไม่ต้องนอนก็ได้เอาให้คดีมันจบนะครับก็ผมแปลแบบคอมแพกมากเลยนะครับมีประเด็นไหนนะครับอยากถามเพิ่มเติมเรียนเชิญได้เลยนะครับอาจารย์ So let me give you more detail about this cage or trial. Hold on. First of all, the jury trial are only for collegial panel cases, which means 3 judge cases, right? So it has to be serious cases, death penalty, life sentence, prison term for more than a year. We actually expanded the cases that can be subject to jury trial. In the past, we have more serious, more more heavy restriction was there for the cases, but now with this, also if the collegial panel decides to proceed with as a jury trial, they can. So basically, if the panel, 3-judge panel, want the case to be tried by jury, they can do that. But one point is, it's not the right of the accused. It's only option for the accused, because the Constitution doesn't talk about everyone has a right to jury. We don't have anything like that, like U.S. So it's only option for accused. So if the accused want to apply for jury trial, they can do that. They can make application for jury trial. The process is, once someone is prosecuted, the notice will be given to the person. Oh, you can apply for jury trial. You have 7 days either to apply for jury trial or just go with the bench trial. So something like that. So if the accused want to choose for jury trial, they can. But the thing is, first of all, it can be very strategic. Some defendants might feel that, I'll be better off if I go with the juries. Or some people feel the other way around. I'll be better chance with the bench. So it can be very strategic, but I guess 8 out of 10 or 9 out of 10, their strategic decision is usually go with bench, not jury trial. Because if you go with a jury trial, it means you are taking chance. You're taking chances. If you go with a bench, things are pretty expected. So many people rather choose or rather just go with the bench. And also, even if I can make an application, if I'm the accused, but the final say is given to the court may refuse that. Oh, this case is not proper for jury trial. So it's upon the court, because again, it's not their constitutional right to have jury trial. And also, when we try to expand the cases for which can be tried by jury, there have been a lot of concern expressed, especially for sex crime cases. Why? Because in many sex crimes, the most important piece of evidence is a victim's testimony in court. Testifying in front of judges are something, but if they have to testify in front of other people,
she or he will be really perplexed by that. So the law says the opinion can be made by the sex crime victims or the representative of the victim. So if they do not agree with that, many cases court honor that. Court honor the wish. So this case is not suitable for jury trial. คดีไม่ใช่ทุกคดีนะครับที่จะสามารถใช้การพิจารณาคดีโดยลูกขุนได้นะครับจะต้องเป็นคดีที่มีโทษรุนแรงเท่านั้นนะครับก็คือจะต้องเป็นคดีที่จะต้องผู้ศาลนั่งทั้งหมด3คนนะครับเป็นองค์คณะไม่ใช่คดีที่นั่งคนเดียวนะครับองค์คณะผู้ศาลนายเดียวนะครับเดิมเนี่ยจะเป็นความผิดที่ร้ายแรงมากกว่านี้นะครับเป็นประหารชีวิตนะครับเป็นจำคุกตลอดชีวิตแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็ขยายไปถึงความผิดอื่นๆที่มีโทษจำคุกมากกว่า1ปีด้วยนะครับเนื่องด้วยนะครับในกระบวนการเนี่ยนะครับในกระบวนการที่จะเลือกว่าจะเป็นผู้พิพากษาเป็นคนพิจารณาหรือเป็นลูกขุนเนี่ยนะครับการเลือกเนี่ยจะให้สิทธิ์กับตัวจำเลยนะครับมีโอกาสเลือกภายใน7วันแต่ว่าสิทธิ์นี้ไม่ใช่สิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะตัดสินสุดท้ายว่าคดีนี้เนี่ยแม้ฝั่งจำเลยเนี่ยนะครับจะร้องขอว่าจะใช้ระบบพิจารณาคดีแบบลูกขุนนะครับแต่ศาลจะเป็นคนตัดสินใจเป็นคนสุดท้ายนะครับไม่ใช่ตัวจำเลยมีสิทธิ์ร้องขอได้ภายใน7วันแต่ว่าศาลไม่จำเป็นต้องให้ตามที่จำเลยร้องขอและในทางปฏิบัติแล้วคดีส่วนใหญ่เนี่ยนะครับจำเลยก็จะเลือกที่จะพิจารณาคดีโดยศาลนะครับเพราะว่ามันคาดการได้ง่ายกว่านะครับไม่ต้องไปเลือกลูกขุนไม่ต้องเลือกประเภทต่างๆนะครับก็จะมีความเสี่ยงนะครับแล้วก็คดีบางประเภทเนี่ยนะครับกฎหมายเนี่ยก็ให้สอบถามตัวผู้เสียหายด้วยนะครับเช่นคดีเกี่ยวกับเพศนะครับเพราะว่าคดีเกี่ยวกับเพศเนี่ยพยานหลักฐานที่สำคัญก็คือคำให้การของตัวผู้เสียหายนะครับซึ่งผู้เสียหายอาจจะไม่สบายใจคือแน่นอนนะครับจะต้องมาพูดเรื่องนี้ก็ไม่สบายใจอยู่แล้วในศาลแต่ว่าการพูดต่อหน้าศาลก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่การพูดกับลูกขุน5คน7คน9คนก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับบางคนก็จะรู้สึกว่าไม่สบายใจนะครับในกรณีที่ตัวผู้เสียหายเนี่ยแสดงความไม่สบายใจแจ้งศาลว่าไม่อยากใช้ระบบลูกขุนเนี่ยปกติศาลก็จะให้ตามนั้นนะครับก็คือจะไม่ใช้ระบบลูกขุนครับ Well, recently there was a very one case about this regarding sex crime cases. He is the defendant is a quite well-known lawyer. He was accused of touching another fellow lawyers while he was drunk. And there has been some video actually showing that somehow he was touching the fellow lawyer's hands and then just trying to like hug and then all the inappropriate things that he did. As a lawyer, he must have known this restriction regarding sex crimes, but he applied for jury trial anyway. Because somehow I think he believed that because he's a well-known person, so maybe the general public will be sympathetic to his situation or whatever. But obviously the court, even in that case, decided not to, have the case by jury. So that is usual. So usually sex crime cases don't go to jury trial. ยกตัวอย่างนะครับมีทนายความซึ่งมีชื่อเสียงนะครับออกโทรทัศน์เนี่ยนะครับไปขณะที่มึนเมาเนี่ยก็ไปล่วงละเมิดทางเพศเพื่อนทนายความอีกคนนึงนะครับก็มีการจับมือกันกอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีวิดีโอบันทึกเหตุการณ์อยู่นะครับแต่ว่าทนายความคนนี้แม้รู้ระบบกฎหมายแล้วเนี่ยก็ตัดสินใจที่จะขอให้พิจารณาคดีโดยระบบลูกขุนเพราะเชื่อว่าด้วยความที่ตัวเองมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักเนี่ยนะครับน่าจะจูงใจลูกขุนให้เชื่อใจตัวเองเชื่อสิ่งตัวเองพูดเนี่ยมากกว่านะครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่าในกรณีเซ็กครามเนี่ยนะครับความผิดเกี่ยวกับเพศเนี่ยศาลก็จะฟังตัวผู้เสียหายด้วยนะครับและคดีนี้ผู้เสียหายก็ไม่ประสงค์จะใช้ระบบลูกขุนก็คดีนั้นก็เป็นการพิจารณาคดีโดยศาลครับ I have already told you about this, the process of jury trial. Notice is given to the accused after he or she is being prosecuted. Oh, you have an option to go with the jury. Would you do that? So the notice also the time frame is 7 days usually. But there's
another way of this. Let's say I never consented to have a jury trial. Then I changed my mind in appeals court. I said, oh, although I was given to this notice, but I didn't give too much thought on this. So the decision I made was not right. I want to have jury trial. So something like that. Or there could be another case where this kind of process was not observed somehow. So I didn't have the opportunity to know about my option. So if that happens, and if somehow I notice that in appeals court, then that kind of argument can be raised in appeals court, saying, "Oh, I didn't get proper notice, and I didn't have enough time to think over." But in most cases, that kind of argument will be dismissed. Or maybe if that is true, then the judge will say, then that's what you want. You want to have a jury trial in appeals court, which is not really provided in law, because jury trial is only for the court of first appearance, but only for the trial, not for the appeals and then later. So what happens is that if the guy for the accused saying, oh, but still, although I wanted to have a jury trial in the first instance of court, but well, I'm okay then. If that person said, although I make an argument of this, but now I know either option, but all right, I'm not gonna just exercise my option, whatever, then it's enough. That is just argument. So it doesn't mean anything though. And there's one. This is kind of fuzzy point. One thing, and the other thing is, let's say that case hinges on only one very important witness. Witness says, oh, I in a murder case, I watched him kill the victim. If I say that in court, and it's believable, if it is believable, it could be great. It could be important incriminating evidence against the accused, right? So let's say the trial ended like, oh, this guy must be guilty of murder. Then what about the appeals court decides otherwise, which means, in the jury trial, the jury and the judge agree with the witness testimony, saying, "Oh, I watched the accused kill the victim." Then, if that is what happened in trials court, appeals court cannot change the guilty verdict that easily. So it's like that's what you call as de facto authorities given to the verdict. And also, usually what appeals court does is that they do not call the witness back to court. They will just screen through whatever documents being made about the testimony, and then let's say the court decide otherwise, then the Supreme Court says you cannot do that. If judges and juries agree with the fact based upon the testimony made by important witness saying, oh, that mother, he or she watched that, then it should be kept as it is. The appeals court just cannot change simply just by looking at the documents describing that. So basically, it has given some influence over Korean court in many ways. So I will just stop here. Yeah. Thank you so much right ตรงไหนนะครับโอเคนะครับก็ตัวจำเลยนะครับก็เมื่อได้รับ
แจ้งแล้วว่าตัวเองถูกฟ้องนะครับก็จะมีเอกสารแจ้งมาว่าตัวเองมีสิทธิ์เลือกนะครับว่าจะพิจารณาคดีโดยศาลหรือว่าโดยลูกขุนแล้วก็จะต้องตอบภายใน7 วันแต่แน่นอนนะครับจำเลยบางคนก็จะมาต่อสู้คดีว่าตอนนั้นเนี่ยเลือกผิดนะครับว่าไม่เอาจูรี่นะไม่เอาลูกขุนนะครับหรือว่าตอนนั้นไม่ได้รับแจ้งอย่างเพียงพอไม่มีเวลาคิดอย่างเพียงพอเปลี่ยนใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับในชั้นอุทธรณ์ก็จะมีการต่อสู้แบบนี้ว่าอยากจะกลับไปใช้ระบบลูกขุนนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่คดีแบบนี้ศาลอุทธรณ์ก็จะยกฟ้องนะครับก็จะไม่อนุญาตให้กลับไปเพราะการใช้ระบบลูกขุนเนี่ยมีใช้ได้เฉพาะตอนศาลชั้นต้นเท่านั้นเพราะว่าเป็นศาลที่ใช้สืบพยานนะครับศาลอุทธรณ์เนี่ยไม่มีการใช้ระบบลูกขุนนะครับแล้วก็น่าสนใจตรงที่ว่าถ้ากรณีที่เป็นการใช้ระบบลูกขุนแล้วเนี่ยนะครับแล้วลูกขุนเห็นฟังข้อเท็จจริงมาแล้วอย่างหนึ่งเช่นพยานปากนี้ให้การว่านะครับเห็นจำเลยขณะฆ่าคนเนี่ยนะครับฆ่าจำเลยขณะฆ่าผู้เสียหายเนี่ยนะครับถ้าลูกขุนเห็นอย่างนั้นเชื่อแบบนั้นแล้วศาลชั้นต้นคอนเฟิร์มแล้วเนี่ยนะครับศาลอุทธรณ์เนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะครับต้องฟังข้อเท็จจริงยึดถือตามที่ลูกขุนกับศาลชั้นต้นฟังมามีคดีหนึ่งครับศาลอุทธรณ์เนี่ยไม่ได้เรียกผู้พยานกลับมาก็แค่อ่านเอกสารคำให้การต่างๆนะครับแล้วก็ไปคิดเอาเองว่าคำพยานแบบเนี้ยนะครับเชื่อถือไม่ได้แล้วก็ไปยกฟ้องนะครับปรากฏว่าคดีนี้พอไปถึงศาลฎีกาศาลฎีกาก็กลับมาแล้วบอกว่ากลับคำพิพากษามานะครับบอกว่าศาลอุทธรณ์ไม่มีสิทธิ์นะครับเปลี่ยนแปลงการรับฟังข้อเท็จจริงเป็นอย่างอื่นในคดีที่ลูกขุนได้รับฟังมาแล้วนะครับก็ต้องฟังไปตามนั้นครับ So let's also see this photo. This is how court look like for the jury trial. I wasn't able to find things in English. Sorry about that. Usually the three, oh no, not usually. The three judge panels sit in the middle course, and there will be other, people working for the court. And then on your right side, you see there are juries. They're sitting there and then listening to testimony and others. On your right, lower side, you see a prosecutor. And then on the opposite side, you see lawyer and the accused. And witness usually sits on your like left or right side. So that's where the witness sits. Even with this layout, people talked about a lot what you should do with this because jury trial is a kind of gemstone of adversarial system. So that is why, the prosecutor and then the accused and accused lawyers just sit in the opposite direction, but they're like heading toward each other. So, and one more thing, although they can select 5, 7, 9 jurors, but they put one more jurors just in case. So the number can be 6, 8, 10. And so they can just sit in as just in case. So if one juror cannot make it to the end, then the person will replace it. But no one knows who's going to be replacement until the end. So if nothing happened, then replacement will be we have to go home. They're not going to participate in verdict. So that is how we have as a system. ครับก็นะครับคนที่ใส่คลุยสีม่วงด้านบนก็เป็นพวกศาลนะครับด้านหน้าก็เป็นคนทำงานให้ศาลนะครับด้านล่างสุดนะครับใส่คลุยสีแดงเนี่ยก็คืออัยการด้านขวามือนะครับคนใส่สูทคือทนายความแล้วก็คนที่นั่งข้างๆคือตัวจำเลยนะครับก็เนื่องด้วยระบบของเกาหลีเนี่ยเป็นระบบกล่าวหาเพราะฉะนั้นเซตติ้งของห้องเนี่ยก็จะนั่งกันแบบเผชิญหน้านะครับคนละฝั่งแล้วเผชิญหน้ากันนะครับแล้วก็ลูกขุนนะครับจะนั่งอยู่ตรงนั้นลูกขุนเนี่ยอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่ามี5 7หรือ9แต่เวลานั่งจริงๆจะนั่งเป็นเลขคู่จะต้องมีตัวสำรองมา1คนนะครับก็คือเวลานั่งจะนั่ง6 8หรือ10โดยที่ไม่มีใครรู้เลยนะครับว่าตัวเองเป็นตัวสำรองหรือเปล่านะครับก็จะนั่งไปตัวสำรองจะทำหน้าที่ต่อเมื่อตัวจริงเนี่ยไม่สามารถทำงานได้จนสิ้นสุดนะครับอาจจะไม่สบายจากเหตุผลอะไรก็ตามเนี่ยตัวสำรองก็จะเข้ามาทำหน้าที่แต่ถ้าตัวจริงเนี่ยเขาสามารถอยู่ได้จนสิ้นสุดคดีจนทำความเห็นเนี่ยพอขนาดจะทำความเห็นเนี่ยตัวสำรองจะถูกดึงออกมาแล้วไม่ได้ร่วมทำความเห็นด้วยครับแต่จะไม่มีใครรู้นะครับว่าตัวเองเป็นตัวสำรองนะครับ
So I explained what this is, and now I have to tell you about the reality of jury trial. The number of cases that we have for jury trial is very minimal. Originally, we expected to have at least more than 1,000 cases per year. Yeah, but well, the number was actually had risen to up to 800 cases in the past, but now we are handling less than 200 cases per year. It's very little. It's less than 1%. I think it's point something. So, it's the number of cases being handled by the number of jury trial cases handled by court is very minimal. And again, the reason is many accused rather they just want to go with a bench trial because they do not want to take chances, right? And other thing is, many times courts said no to the application because for them, they think it's not proper to try by a jury. So that's why, the Supreme Court has been considering what they have to do to have more numbers in terms of a case tried by jury. But I'm not sure. Should we change like Japan? Because in Japan, having jury trial is mandatory for certain crimes. Do you have to make like that, or how can you get more numbers? So it's big concern given to the court, and so but a lot of people may differ to the court opinion of having more cases tried by jury. Why? Because obviously there could be more delays to jury trial. Like I told you, preparation takes long time to calm down only one or two issues to be resolved through trial by jury. So what will be the next step then? Should we have multiple days for jury trial? At this point, I'm not sure whether that can be even possible either, because that's not what people want. They want to have fast. They want to have only one day. And if it can be extended to multiple days, like 2 days, why not 3 days? Why not a week? Why not a month? So people are not really optimistic about changing the system to have more than 1 day. So that is the situation that we have at this point. So basically, my conclusion about this jury trial is I'm pretty doubtful whether this can be very successful. Of course, some people argue that even if we have only less than 200 cases, it can be still successful because it would influence the whole system. But I want to see more cases though. I want to see more, the people involved in this, not just some small fractional criminal cases. But at this point, like I told you, we are not sure what you have to do. อาจารย์อธิบายว่าตอนแรกที่นำมาใช้เนี่ยนะครับก็ป๊อปเหมือนกันนะครับมีประมาณ1,000 เคสเลยนะครับแล้วก็ลดเหลือ800 เคสต่อปีคดีต่อปีแต่ปัจจุบันเนี่ยเฉลี่ยแล้วเหลือแค่ประมาณ200 เคสต่อปีเท่านั้นเองนะครับซึ่งพอคิดกับภาพรวมคดีทั้งหมดทั้งปีแล้วอ่ะน้อยกว่า 1% นะครับเป็น0 จุดกว่าเท่านั้นเองนะครับก็คือน้อยมากๆนะครับสาเหตุก็มีทั้งตัวผู้ถูกกล่าวหาคือจำเลยเนี่ยนะครับเลือกที่จะไม่ใช้ระบบลูกขุนเลือกจะใช้ศาลมากกว่าหรือแม้แต่เขาเลือกแล้วศาลก็เห็นว่ามันไม่เหมาะสมคดีลักษณะนี้เนี่ยไม่เหมาะสมนะครับที่จะใช้ระบบลูกขุนนะครับในอนาคตนะครับแน่นอน200 คดีเนี่ยนะครับบางคนก็ยังประเมินว่าก็ยังดีนะถือว่าประสบความสำเร็จพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าตัวอาจารย์ยองพักเองอยากเห็นการใช้ลูกขุนเนี่ยมากขึ้นนะครับทีนี้มันจะทำยังไงได้บ้าง
หรือว่าจะทำแบบญี่ปุ่นในญี่ปุ่นเนี่ยระบบลูกขุนเนี่ยนะครับเป็นระบบบังคับนะครับไม่ใช่ระบบทางเลือกทุกคดีอาญาเนี่ยนะครับโดยหลักเนี่ยจะต้องใช้ระบบลูกขุนเกาหลีจะทำแบบนั้นดีไหมนะครับแล้วก็นะครับหรือว่าจะขยายระยะเวลานะครับทำให้ลูกขุนมันดีขึ้นนะครับด้วยการทำให้ขยายระยะเวลามากขึ้นแต่ปัญหาคือจะขยายไปกี่วันน่ะถ้าขยายจาก1 วันไปเป็น2 วันแล้วทำไมถึงไม่3 วันทำไมถึงไม่1 เดือนทำไมถึงไม่1 ปีระยะเวลาที่เหมาะสมของการทำคดีคืออะไรและตัวประชาชนที่จะมาเป็นลูกขุนปัจจุบันนี้ก็หายากอยู่แล้วนะครับที่ต้องใช้หลายวันเนี่ยก็อาจจะลำบากมากขึ้นนะครับแล้วก็การเตรียมคดีแบบนี้เนี่ยของลูกขุนเนี่ยมันจะต้องมีการต่อรองระหว่างอัยการกับทนายความค่อนข้างมากนะครับกว่าจะเหลือ1 ถึง 2ประเด็นกว่าจะเหลือพยาน1 ถึง 2 ปากมันใช้เวลาค่อนข้างมากนะครับก็อันนี้ก็อาจจะยังเป็นปัญหาของลูกขุนของเกาหลีใต้อยู่แต่ว่าอาจารย์ยองพักก็เห็นว่ามันยังสามารถและควรจะนะครับพัฒนาต่อไปครับ So I just want to share with you what has been discussed also regarding the future of criminal justice system in Korea. First one is we have been preparing for e-filing system. Many judges, as far as I know, they do not want to sit in criminal cases. Many reasons for that. First one is they might feel too burdensome to actually punish someone. That's one thing. And one more practical thing is with the civil cases, they can actually work even at home. Why? Because e-filing system is there for civil cases. They just go online and then they just actually can access to all the files they have to get used to. They have to read before sitting in the cases. So, but for now, all the criminal cases is in paper. All the records in paper. There have been many big cases. Like if you recall, President Park. By the way, I'm not related to her. Park Kim Lee is the very usual common name. Anyway, when she was prosecuted, her case was huge. It had more than, I heard, it had more than how many, I cannot even imagine. And so if you stack up, if you have to carry that, you gotta use 3 big trucks for all the records. So why? And also there was one of the hiccups for that. And let's say I'm a lawyer for President Park. Of course, I gotta be familiar with all the documents the prosecutor submitted, right? So what should I do? What they did was that they copy every paper they make as a PDF version. They share with other lawyers. It took a month. To prepare that. So that is one reason why there have been many delays in criminal cases, because if the case is too huge, preparing for that is so costly. How much cost it'll cost as well. So that was one reason why, let's go to e-filing system. So everything, let's make everything accessible online. So that is how we're gonna do from next year. So other thing is, like I told you before, some people are considering making jury trial as mandatory for serious crimes, but I am pretty doubtful about this because it might be conflict with Constitution, and also the system might not be able to hold this, because if you have many jury trial cases, it means more burden to court. The court is not able to handle much
a lot of volumes of jury trial cases. So that will be it. And what about minimizing the judge role for criminal cases? We do have what the U.S. is called U.S. called discovery process, which means two parties, especially prosecutor, they have to let all the records, they have to submit all the records to the opposite party, so they can have similar record each other, so they can have so that is a whole idea of having more rigorous discovery process. We do have some degree of discovery process, but it is very weird. What I mean by weird is, let's say I'm a prosecutor. I have something that can be bad for my case. What I'm gonna do, or what I'm not gonna do, I'm not gonna submit the record to court. So the accused would not know what I have. But the problem is, in Korean law, you gotta give the list, or the list of things that you have. So what happens is, if I stick to the law, I have to list it, the information that I have. So the chance is, defendant would know just rough idea what this guy has, what the prosecutor has. So let's say I'm asking this, this thing, because I saw this one in the list. So please, hand that over to court so I can share that. If defendant does that, in law, the prosecutor says no. The prosecutor say no, according to the law. But you know what the punishment of saying no to that request? And even the court will force the prosecutor to submit the piece of evidence that can be bad for the prosecutor. The prosecutor still is able to say no to the request. The punishment to say no to the court request is not being able to use that as an evidence. Does it make sense? Yeah, I don't want to use that. That's why I'm not giving you this. And the defendant knows that probably he has something good for the defense case, and the punishment of not really accommodating the court request or court order is you are not going to be able to use that. So it doesn't really make sense. There have been a lot of criticism about this. It's just really hard to understand why they put that as a penalty, because they didn't want to use that anyway, right? Because it's bad for their case. So some people think about, we gotta change this, like the U.S. If if the prosecutor doesn't submit that evidence in that case, then we gotta punish prosecutor for that. Let's say we can dismiss the case. That can be harsh, the harsh punishment for a prosecutor. You do not, you say no, I will just dismiss whole case. That can be one big punishment. Or maybe the other things we can think of is that, maybe then we can put some penalty, like you cannot, if that is about some certain evidence or certain charges or whatever, then there can be some difficulty can be given to prosecutor. But so far, although we do have discovery system, but it's not enough. So that is why some people are talking about, we have to have more like US type of discovery case. If you do not give enough evidence, then if you do not accommodate the court order, you will get punishment. So that is what has been discussed in Korea. ครับก็
มาถึงเรามองไปที่อนาคตบ้างนะครับว่าเอ๊ะแล้วระบบเกาหลีเนี่ยเขามีอะไรที่อยากจะปรับปรุงบ้างนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่อง e-filing นะครับการส่งเอกสารการฟ้องคดีทั้งอย่างตั้งแต่การสอบสวนไปจนถึงการลงโทษเนี่ยนะครับให้เป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้พวกศาลของเกาหลีเนี่ยไม่อยากทำคดีอาญานะครับส่วนหนึ่งก็เพราะว่ารู้สึกผิดที่ต้องลงโทษคนแต่ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าถ้าคดีแพ่งทำงานที่บ้านก็ได้นะครับเพราะว่าระบบคดีแพ่งเนี่ยมันใช้ระบบ e-filing มานานแล้วแต่คดีอาญาเนี่ยจะต้องส่งกระดาษล้วนๆนะครับยังไม่สามารถใช้ e-filing ได้ตัวอย่างที่มันมีปัญหามากเลยก็คือกรณีของประธานาธิบดีพาร์คนะครับที่ถูกฟ้องคดีไปเนี่ยเขาบอกว่ากระดาษเนี่ยนะครับพยานหลักฐานเนี่ยนะครับมีประมาณ3รถบรรทุกครับเยอะมากๆนะครับแล้ววิธีการทำยังไงก็เพราะว่านักกฎหมายที่ต้องมาช่วยทนายความนะครับที่ต้องมาทำงานเนี่ยมันก็หลายคนเป็นทีมนะครับจะแชร์เอกสารกันยังไงเฉพาะเวลาที่จะต้องทำเอกสารพวกนี้ให้กลายมาเป็นไฟล์ PDF เนี่ยก็ใช้เวลาหลายเดือนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก่อนจะเตรียมคดีอีกมันก็จะทำให้เกิดคดีอาญาเนี่ยล่าช้าเพราะฉะนั้นในปีหน้าเนี่ยเรื่อง e-filing system เนี่ยนะครับระบบการส่งพยานหลักฐานทุกอย่างให้มันเป็นอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะครับก็จะเริ่มใช้นะครับในเกาหลีใต้นะครับสำหรับคดีอาญาคดีแพ่งใช้ไปแล้วประเด็นที่2ที่เขาคิดว่าอาจจะมีการพัฒนาได้ก็คือว่าเราจะส่งเสริมให้มีระบบลูกขืนการพิจารณาคดีโดยลูกขุนเนี่ยมากขึ้นดีไหมนะครับเช่นทำให้มันเป็นไฟบังคับเลยถ้าเป็นคดีความผิดร้ายแรงเนี่ยต้องใช้ลูกขุนนะเป็นหลักนะครับข้อเสนอนี้จริงๆก็น่าสนใจแต่ว่ามันมีปัญหาว่าข้อเสนอนี้จะขัดแย้งกับรัฐธรรมนูญหรือไม่เพราะอย่างที่บอกรัฐธรรมนูญเนี่ยรับรองเฉพาะการพิจารณาคดีโดยศาลนะครับไม่ได้รับรองการพิจารณาคดีโดยลูกขุนถ้าไปบังคับว่าต้องใช้ลูกขุนมันอาจจะขัดแย้งกับรัฐธรรมนูญนะ2ในทางปฏิบัติเนี่ยระบบน่าจะรองรับไม่ได้ครับเพราะว่าการใช้ลูกขุนเนี่ยศาลต้องทำงานหนักขึ้นต้องเตรียมตัวล่วงหน้าขึ้นนะครับจะต้องมีการคัดเลือกนอกจากจะต้องมีการเตรียมคดีล่วงหน้าตัดพยานนู่นนี่นั้นแล้วเนี่ยนะครับตอนที่นะครับprocess ในการคัดเลือกลูกขุนเนี่ยก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับศาลก็น่าจะรับระบบนี้ไม่ไหวนะครับในทางปฏิบัติถ้าเพิ่มมากขึ้นนะครับประเด็นที่3ที่เราคิดว่าอาจจะน่าสนใจก็คือว่างั้นก็ลดบทบาทนะครับของศาลลงดีไหมนะครับข้อเสนอหนึ่งที่จะทำเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็คือเรื่องระบบ discovery process ซึ่งเป็นระบบของสหรัฐผมไม่แน่ใจว่าในไทยเนี่ยเราใช้หรือยังครับอาจารย์คือต้องเปิดเผยพยานผมก็เข้าใจว่าตอนที่ผมเรียนไม่มีแต่ว่าตอนเนี้ยเข้าใจว่ามีแล้วนะครับคือทั้ง2ฝ่ายทั้งอัยการทั้งทนายความเนี่ยนะครับมีอะไรเนี่ยจะต้องแชร์ให้กันต้องเปิดเผยให้กันต้องกางต้องแบออกมานะครับคือระบบของเกาหลีใต้ปัจจุบันนี้ยังไม่มีระบบนั้นนะครับคือต่างคนต่างเก็บพยานของตัวเองเพียงแต่ต้องยื่นบัญชีพยานให้กันว่าตัวเองเนี่ยมีบัญชีพยานจะใช้พยานหลักฐานอะไรบ้างแล้วอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็ค่อยมาคิดเอาเองว่าพยานหลักฐานนั้นน่ะจะเป็นผลดีผลเสียอะไรนะครับประเด็นของระบบเกาหลีก็คือว่านะครับถ้าอีกฝั่งหนึ่งคิดว่าพยานหลักฐานนี้จะเป็นผลเสียกับฝั่งตัวเองเนี่ยก็จะไปขอศาลว่าให้เปิดเผยหน่อยให้อัยการเปิดเผยหน่อยว่าพยานหลักฐานชิ้นเนี้ยคืออะไรแต่อัยการมีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธไม่เปิดเผยพยานหลักฐานซึ่งจะเป็นผลร้ายกับคดีตัวเองได้โดยกฎหมายของเกาหลีใต้นี่นะครับกำหนดว่าถ้าพยานเลือกที่จะไม่เปิดเผยพยานหลักฐานนั้นบทลงโทษก็คือพยานหลักฐานนั้นจะไม่สามารถรับฟังในศาลได้ซึ่งอาจารย์ยงพักบอกว่าก็มันแปลกเพราะว่าก็เขาตั้งใจจะไม่ใช้พยานหลักฐานนั้นในศาลตั้งแต่ต้นการที่บทลงโทษไปบอกว่าห้ามใช้พยานหลักฐานนั้นในศาลเนี่ยนะครับมันก็สมประโยชน์กับอัยการสินะครับการลงโทษแบบนี้อาจจะไม่เหมาะสมน่าจะมีบทลงโทษที่มันชัดเจนกว่านี้นะครับเช่นทำให้คดีนี้นะครับศาลต้องยกฟ้องไปเลยถ้าเกิดอัยการเลือกที่จะปกปิดพยานหลักฐานไม่เปิดเผยทั้งหมดนะครับระบบที่จะอยากใช้เอามาใช้ก็คือเรื่องการ discovery process ครับ So I want to conclude my speech today. And after this, I'm open for Q&A, obviously. So let's just conclude with this. Korea, is in many ways trying new things right now. And in terms of criminal procedure or in terms of criminal justice system, we have come a long way from transplanting the system from Japan and getting something from the US and also other Western countries and to this. And now, as I discussed last time about the right to be present and others,
in terms of digital evidence and many other things. We have our own case law, and sadly, not many people outside of Korea know about this. Actually, what we have, because not many people really know what happened in Korea. But that is one reason again that why I'm here, just to discuss with you and to talk about this. And on reality, investigatory authority has been transferred to police from prosecutor. I'm not sure whether that is right. Well, the legal thought or the basic argument why they have to take away all the investigative power from prosecutor is like this. The prosecutor has to be neutral in prosecuting cases. That's their thing. So what they argue is that if they involve heavily in investigation, they cannot be neutral. So that's what they argue. If they do not involve in investigation heavily, they will just simply make a decision, either prosecute, not to prosecute. But majority still think that to make a right decision, to prosecute, not to prosecute, they gotta know the case upside down, from cover to cover. They gotta know the case really well. So that is why we still, a majority of people still think that some power has to be left the prosecutor to do direct investigation. But that is different from what some lawmakers thought and think, even at this point. And the change is about the Korea has been changed to case law oriented country. Let's say I gotta take a bar exam in Korea, then what should I do? I gotta read and memorize tons of case law. Why? Because case law will be tested. Why? Because if I want to test some theory, it can be problematic. Why? Because in terms of theory, there can be many theories, right? But if you only talk about case law, then it's easier for the person who has to create multiple choice questions. I have a reference, right? So if it's a theory, maybe the question can be wrong. But if I'm questioning about case law, then it's easier for a person like me to give the questions. And so that's one way why even all the bar exam question is heavily dependent upon case law, not theories in law. So even the bar exam in Korea is offered regarding case law. So that shows the system changed. Maybe, I think that is the way to go. I mean, if you want to legislate something, you need some reference. Usually the reference is case law, right? So I guess like we all learned before, the developmental stage of law is like there has to be some kind of custom, right? And then later there can be customary law, and then later maybe the legislative body decide to make that as a law. So that is a kind of traditional way of making the new law, right? But in a way, as I criticize, Korea, the National Assembly of Korea, still are not doing proper job in many ways. And I'm not saying I want to be a member of it. I will never be a member of it, and I do not intend to do it. But as a scholar, as a person to study law, that is something I think is regrettable. But anyway, we can learn, and then
we can learn from each other. Obviously, Thailand has a very rich history in law, transplantation of law, and the development of law. So I will just stop here, and then I'm open for Q&A. โอเคนะครับก็อันนี้เป็นสไลด์สุดท้ายนะครับเป็นสรุปความคิดนะครับก็เขาเห็นว่าภาพให้เห็นว่าระบบกฎหมายอาญาของเกาหลีเนี่ยมีการขยับมาไกลมากแล้วนะครับจากการแค่รับเอากฎหมายของญี่ปุ่นและกฎหมายตะวันตกนะครับมาตอนนี้เขามีระบบกฎหมายที่ยูนิคนะครับมีเป็นความเป็นตัวของตัวเองมีลักษณะเฉพาะนะครับเช่นอย่างที่2 วันก่อนเราคุยกันนะครับก็คือเช่นมีจำเลยเนี่ยมีสิทธิ์นะครับแล้วก็มีความสำคัญที่จะต้องอยู่ในการหมายค้นด้วยนะครับไม่ใช่ว่าไปค้นลับหลังหรือว่าเป็นให้คนอื่นมาดูจำเลยจะต้องอยู่ตรงนั้นเขามีเคสลอของตัวเองมีข้อยกเว้นของตัวเองบางเรื่องอาจจะรับมาจากต่างประเทศแต่การตีความข้อยกเว้นเนี่ยนะครับต่างๆการสร้างข้อยกเว้นต่างๆแตกต่างจากกฎหมายต่างประเทศแล้วนะครับซึ่งเป็นที่น่าเสียดายเขารู้สึกว่านอกจากคนเกาหลีใต้แล้วเนี่ยมีคนรู้กฎหมายเกาหลีเนี่ยไม่เยอะนะครับจริงๆกฎหมายเขามีความยูนิคน่าสนใจอยากให้ไปศึกษานะครับต่อไปเรื่องที่2ที่เขาคิดว่ามันเป็นเรื่องปัจจัยใหญ่ก็คือว่าอำนาจในการสอบสวนคดีเนี่ยอาญาเนี่ยนะครับมันถูกโอนย้ายไปให้ตำรวจออกไปจากอัยการนะครับไปให้ตำรวจเขาไม่แน่ใจว่าการ move นี้นะครับการเปลี่ยนแปลงนี้เนี่ยนะครับจะเป็นทางออกที่ถูกคือตอนนั้นเนี่ยมันมีการดีเบตว่าทำไมถึงต้องย้ายนะครับคนที่อยากให้ย้ายก็บอกว่าเพราะอัยการจะต้องวางตัวเป็นกลางในการฟ้องคดีในการตัดสินใจฟ้องคดีนะครับถ้าอัยการเข้าไปเกี่ยวข้องการสอบสวนตั้งแต่ต้นความเป็นกลางของอัยการก็จะหายไปนะครับก็จะมุ่งมั่นที่จะฟ้องคดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอัยการเนี่ยจะต้องทำตัวออกห่างมาและให้ตำรวจไปคลุกวงในนะครับส่งเรื่องมาให้อัยการและอัยการตัดสินนะครับแต่ว่านะครับอีกฝั่งที่ตรงกันข้ามเนี่ยเขาก็บอกว่าการที่อัยการเข้าไปทำคดีตั้งแต่ต้นเนี่ยอัยการก็จะรู้รายละเอียดของคดีทั้งหมดนะครับทั้งที่เขียนทั้งที่ไม่เขียนทั้งรายละเอียดทั้งหมดแล้วจะสามารถให้ความเป็นธรรมได้มากกว่านะครับเรื่องนี้เนี่ยก็อาจจะต้องดีเบตกันต่อไปว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปว่าจะกลับไปใช้ระบบเดิมหรือจะกลับมาเป็นระบบนี้แล้วนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่เขาคิดว่ามันเป็น development ที่สำคัญของกฎหมายเกาหลีใต้เนี่ยก็คือว่าเนื่องด้วยปกติแล้วเนี่ยมันก็คือมีจารีตประเพณีมีการทำนะครับกันซ้ำๆใช่ไหมครับแล้วรัฐสภาเนี่ยก็เอาสิ่งที่จารีตประเพณีที่ปฏิบัติกันเนี่ยออกมาเขียนเป็นกฎหมายลายลักษณ์อักษรแต่เนื่องด้วยรัฐสภาของเกาหลีเนี่ยนะครับไม่ค่อยทำงานไม่ค่อยทำหน้าที่ของตัวเองนะครับไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงสิ่งที่มันปฏิบัติกันมาอย่างยาวนานให้เป็นกฎหมายสักทีศาลก็เลยไม่รอนะครับศาลก็เลยตัดสินใจนะครับเขียนกฎหมายนะครับตัดสินวางหลักกฎหมายเองที่เรียกว่า case law เนี่ยนะครับก็เลยจะค่อนข้างขยับออกมาจากความเป็น civil law มากพอสมควรนะครับแล้วทำให้ปัจจุบันนี้เนี่ยในการสอบข้อสอบกฎหมายในมหาวิทยาลัยก็ตามนะครับในเนติบัณฑิตก็ตามเนี่ยนะครับไม่ค่อยถามเรื่องทฤษฎีกันแล้วเพราะว่าทฤษฎีเนี่ยก็จะมีเจ้าทฤษฎีที่แตกต่างกันหลายความคิดนะครับก็ไปทดสอบกันโดยให้ท่องนะครับคำพิพากษาศาลฎีกานะครับเพราะว่าคำพิพากษาศาลฎีกาเนี่ยมันเถียงกันสรุปกันได้ง่ายนะครับมันมีข้ออ้างอิงต่างๆนะครับว่าตัดสินคำถามออกมาแบบนี้คำตอบจะต้องเป็นแบบไหนมันมีข้ออ้างอิงเพราะถ้าเกิดไปถามคำถามที่เป็นเชิงทฤษฎีมันจะให้คะแนนกันยากนะครับก็อันนี้เป็น development ช่วงหลังๆของเนติบัณฑิตของเกาหลีซึ่งจะไปเน้นการออกข้อสอบโดยอ้างอิงตามฎีกานะครับก็อันนี้เป็น3ประเด็นหลักๆที่อาจารย์ยองพักสรุปนะครับทีนี้เราก็เปิดฟลอร์นะครับทั้งทางออนไลน์นะครับแล้วก็ในห้องนะครับมีบางท่านนะครับอยู่ในห้องส่งคำถามมาแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะได้ถามนะครับแต่ว่าเปิดฟลอร์ให้ในห้องก่อนนะครับเชิญเลยนะครับจะถามว่า jury selection เกิดขึ้นครับครับ how does the jury selection happen อาจารย์หมายความว่ามันเริ่มต้นยังไงหรือว่าhow do you select a jury from the citizens? We do have kind of a social security number system. We have like everyone in Korea has a ID that can be issued by the government. If you're past the age of 18, you'll be issued one. So yeah, passed by 18, yeah. And so everyone is eligible according to the system. So what the court says is they randomly
choose among using the kind of ID system. They randomly choose a candidate for jurors. So what happens is that let's say I need 9 jurors this time. Then what they do is usually they send out probably more than 5 times of what we need, which means usually they just send out maybe not 9, the 45, more than that, maybe so yeah, that's what I hear. So they usually send out that much. Then some people would not just respond because it's not constitutional jury. They gotta serve as jurors. But most of usually what happens is that's what I heard. If I send out 45, then probably about 20 people will show up, or 20 to 30 will show up. So they're supposed to report to the court by 9:30 in the morning or so, something like that. Actually, the jury selection process is not open to public. But I asked the judges to sit in to see what's going on. So they hand over the questions before, and then the candidate just mark what they think, and then like the U.S. Prosecutor and then defendant had opportunity to ask each candidate about what they think for a certain case. So it depends upon cases and what kind of ideology they might have, whatever. And somehow, I do not want this guy, and so they do not want to actually. Some cases like the U.S., they don't have to give the reason why they want to exclude this guy or woman from the jurors. So let's say they are doing the selection, and later, I even witnessed one time. It really shocked me though. This woman was selected as a juror after the process. What she did was really shocking to me. She raised her hand to the judge, and she said, "I have something else to do. I don't want to sit in here today. I just got here because I thought this is what I'm supposed to do, but I have some family matters to attend." You know what the judge said? That you can go. And the other guy raised hand again. He said, "I have another prior engagement. I came here by the one because I saw this woman were able to, go." So you know what the judge says? You can go too. So, but thankfully, luckily, no other people raised hand to go. And how they're able to do was, it's not constitutional duty. They have to serve. And let's say it was about, when we start the system, the fee, the money that has to be given to the jurors was, like I told you, about $80 per day. At the time, more than 15 years ago, $80 sounded pretty okay. But now, after all the inflation, like $80 is like nothing. So a lot of people do not want to sit in for financial reason as well. So concluding this, jury selection process is not as detailed like the U.S. But we do certain examination process. We do ask questions, but it's more of superficial in a way, because they just ask, this case you might have to make a verdict for death penalty. Would you agree with death penalty? Well, then if I want to sit in, I would say that the standard answer, like, "Oh, if I have to, I will." Then prosecutor will like it, and then
I'm not sure whether the defendant would like it, but the whole jury selection process is not as elaborate as the U.S. So that's what I can say. Because it takes only 2 hours for 20 people, selecting 9. So you cannot imagine it will be that elaborate. Yeah. ครับก็สำหรับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับผมขออนุญาตเมื่อกี้ในห้องนะครับท่านอาจารย์สุรศักดิ์ถามว่าเอ๊ะแล้วกระบวนการการคัดเลือกนะครับลูกขุนเนี่ยทำยังไงนะครับเขาก็บอกว่าในเกาหลีใต้เนี่ยพอคนอายุ18ปีขึ้นไปเนี่ยคุณก็จะมีคล้ายๆหมายเลขประชาชนนะครับsocial security numbers หมายเลขประกันสังคมอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วศาลก็บอกว่าศาลก็จะเลือกโดยสุ่มนะครับคนจากหมายเลขประชาชนเนี่ยแหละนะครับโดยสมมุติว่าต้องการ9คนเนี่ยศาลก็จะออกหมายเรียกไป5เท่านะครับประมาณ45คนนะครับซึ่งบางส่วนเนี่ยก็จะไม่มาศาลเพราะว่ามันไม่ใช่หน้าที่ตามที่กฎหมายรัฐธรรมนูญกำหนดว่าต้องทำนะครับก็เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยปกติก็จะมากันสักประมาณ20คนนะครับมาถึงประมาณสัก9โมงครึ่งนะครับหลังจาก9โมงครึ่งแล้วเนี่ยนะครับprocess เนี้ยปกติไม่ได้เปิดให้สาธารณชนเข้าเยี่ยมดูนะครับแต่ว่าตอนนี้อาจารย์ท่านทำงานที่ศาลนะครับก็ขออนุญาตศาลเข้าไปนั่งดูได้นะครับทีนี้เนี่ยมาถึง9โมงครึ่งแล้วเนี่ยศาลก็จะส่งคำถามนะครับให้คน20คนเนี้ยนะครับตอบนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับฝั่งอัยการนะครับแล้วก็ฝั่งทนายความเนี่ยนะครับของจำเลยเนี่ยก็จะตั้งคำถามนะครับแล้วก็จะเลือกคนที่นะครับตัวเองเนี่ยคิดว่าไม่เป็นประโยชน์นะครับกับคดีของตัวเองเนี่ยออกไปนะครับโดยไม่ต้องให้เหตุผลใดๆเลยนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับมันอาจจะไม่ได้มีลักษณะของการแบบคู่ขัดแย้งกันเหมือนที่เราเห็นในหนังของสหรัฐนะครับเพราะว่าสหรัฐเนี่ยโอ้โหมันมีหน้าที่มันจะต้องมันเรียกเพิ่มได้ของเขาเนี่ยอย่างที่เขาบอกเขาต้องการ9คนมาจริง20เพราะฉะนั้นมันก็คัดออกไปแค่10คนนะฮะ10-11คนเท่านั้นเองแล้ว process ทั้งหมดเนี่ยโดยปกติก็จะใช้เวลาไม่เกิน2ชั่วโมงทำไมคนถึงไม่มาส่วนหนึ่งก็อาจจะเพราะมันไม่ใช่หน้าที่ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าค่าตอบแทนมันค่อนข้างน้อยนะครับฟังแล้วก็เจ็บนะครับเขาบอกว่าค่าตอบแทนประมาณ80US ดอลลาร์เนี่ยนะครับถือประมาณ 2,400-2,800 บาทต่อวันเนี่ยนะครับ15ปีที่แล้วเนี่ยนะครับมันก็ยังถือว่าโอเคแต่ปัจจุบันนี้มันแทบไม่มีความหมายอะไรเลยนะครับค่าของชีพที่เกาหลีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็อาจจะไม่ค่อยอยากมานะครับแล้วก็บางครั้งเนี่ยนะครับขนาดเราคัดเลือกได้ครบแล้วนะครับอยู่ๆก็จะมีคนบางครั้งก็จะยกมือนะครับว่าเขาลืมไปว่าเขามีงานจะต้องไปทำนะครับหรือว่าเขาเข้าใจผิดว่าเขามาทำหน้าที่อื่นนะครับก็ขอออกศาลก็จะให้ออกนะครับเพราะมันไม่ใช่หน้าที่ที่เขาจะต้องอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็คดีนั้นก็โชคดีนะครับว่ามีตัวสำรองอยู่พอสมควรก็เลยทำหน้าที่9คนได้ครับ And I just adding to that, I hope you do not get it wrong. I mean, jury trial now it has many issues, like I told you. Maybe there are so many little cases in terms of numbers, but any person who experience a jury trial as a juror member, their opinion about this jury trial is very positive. Before that, they are very skeptical about what the court does. Some people express their opinion saying court are not doing proper job, they are so biased or whatever. But after going through the process by themselves, I think almost 100% their perception regarding court changed to very positive. So in terms of educationally, the system has worked very nicely. Yeah. เขาบอกว่าแต่ว่าอย่าเข้าใจผิดนะว่ามันไม่ดีนะครับเพราะว่าจากคนที่เคยไปทำงานนะครับเพราะอย่างที่บอกว่า200เคสต่อปีเคสหนึ่ง9คนเนี่ยมันก็มีคนจำนวนเยอะพอสมควรนะครับคนที่ได้เคยมีโอกาสเป็นลูกขุนแล้วเนี่ยนะครับจากเดิมที่เคยสงสัยไม่เชื่อใจนะครับแล้วก็เห็นว่าศาลทำงานได้ไม่ดีเลยในกระบวนการยุติธรรมไม่เชื่อใจกระบวนการยุติธรรมปรากฏว่าพอมานั่งเป็นลูกขุนแล้วเนี่ยความคิดแทบจะ100%นะครับจากที่อาจารย์ท่านบอกว่าคนก็จะรู้สึกว่าเชื่อใจนะครับเป็นความคิดเชิงบวกนะครับกับกระบวนการยุติธรรมมากขึ้นเพราะฉะนั้นในเชิงของการให้ความรู้ให้การศึกษาเนี่ยกระบวนการลูกขุนเนี่ยนะครับก็ทำหน้าที่ได้อย่างดียิ่งครับ And thank you so much. ครับขอบคุณสำหรับคำถามครับ
แปลทุกอย่างเลยครับอาจารย์เชิญนะครับอาจารย์พูดได้เองเลยนะครับ Hi, so I'm gonna cut in with a less serious question for you. So as you may well aware that a lot of Thai people love Korean drama, right? You probably know what I'm going to ask next. So on behalf of like a lot of people who love a Korean drama, I'm kind of wondering that how so a lot of Korean drama actually base their storyline on the criminal justice system in Korea, which is our topic today. So I'm wondering, in your opinion, how accurate is that, those theory in portraying the Korean criminal justice system? I do not know the exact translation of a lot of Korean dramas, right? Many of them actually portrayed lawyers, prosecutors, and even judges. And actually, I got this exact same question from Nida the other day, one idea I might have is that if I can use K-drama as a material for class, it will be hit, right? It will be great. Anyway, my general answer to that is there have been a lot of exaggeration to it. In some dramas, some prosecutors are portrayed as either superhuman or heroes or demons. No, usually that's not what it is. Most of legal professionals, like in Thailand, in other countries, they're just very hardworking people. So I don't know exactly what you're referring to, but my general answer to that is, and I even criticize some K-dramas because usually K-dramas is either about legal professionals or doctors, medical doctors. It's like they only selecting only two occupations, and then they try to portray that. My answer, I guess, is another general answer to that is it's legal professionals like judge and prosecutor and defense lawyers. They have a lot of limitation in terms of work. Let's say just one episode or one scene. In some scenes out of a Korean court, the defense lawyer just stand up saying, I have objections, whatever. We rarely do that. It's not like the US. If you have objections, you do not say objections. You say objection. You're not going to say objection. You say what you object to. I will just, then they don't have to raise a hand and then say loudly no. There's, by the way, I think, what you said has a certain, side is I do not agree with that. Things like that. Or I even actually saw many lawyers in court are very careful how to put their argument into words because who knows, maybe I will piss them off. I'll let them angry if I say something wrong. So it's not like they make objections like that. So I know to make drama interesting, there have to be some exaggeration, but I did exactly the same last time. But if you wanna watch very good K-drama portrayed in legal professionals or criminal court, I would strongly recommend you a K-drama called I Hear Your Mind, something like that. It's a long ago. It's 10 years ago, and then the episode they portrayed is classical, very classical, and it's not as fancy as you see right now, but it's pretty good. So, but also there's one drama. I do not know exactly what the title is in Thai, but there's one drama portraying two judges, judges only, because that script was actually written by sitting judge, and if I find the Thai name of it, I will tell you later.
I think that's pretty much only two. Others, prosecutor cannot be superheroes. So yeah. And also there are some dramas and portraying the conflict between prosecutor's office and police. The first series of that was pretty okay, but the second series I don't think that's okay. So as you all do, I think whenever I watch K-drama, if I find just a little thing, it's not in reality, I'm not going to watch that. Yeah, like yeah. Sorry, I was sorry about the translation, but I will just give you one more example. just one more example, though. In criminal court, we call defendant in Korean as 피고인. 피고 is like the opposite or the defendant. 인 means person. But if you talk about the other party in civil court, we call him or her as 피고. So there's difference between in. So when it comes to criminal court, we call the defendant as a 피고인. But if you call in civil matters, we call the other party as 피고. But many times when I see a drama, it's definitely criminal court, but the judge called the defendant as 피고. It should be 피고인. So after that, I cannot watch. So things like that can happen. Yeah, sorry about that. ครับขอบคุณครับ เมื่อกี้ท่านจันยาดาถามว่าเนี่ยคนไทยก็สนใจเคดราม่าเยอะนะครับทีนี้มันตรงขนาดไหนมันจริงขนาดไหนอะไรเงี้ยนะครับอาจารย์ก็บอกว่าหลายครั้งนะครับละครเกาหลีเนี่ยชอบทำเรื่องเกี่ยวกับนักกฎหมายกับแพทย์นะครับเหมือนมีแค่2อาชีพที่จะเอามาทำได้อันนี้ภรรยาผมเถียงนะครับภรรยาผมเข้าใจว่าฟังอยู่ยืนยันว่าไม่จริงนะภรรยาผมดูเยอะนะครับเขาบอกว่าเนี่ยทำให้ภาพให้ถ้ามา prosecutor ถ้าอัยการไม่ใช่แบบโอ้โหเป็นยอดมนุษย์เลยนะครับก็เป็นแบบเป็นปีศาจเลยอะไรเงี้ยนะครับถ้าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับอัยการเนี่ยก็เหมือนกับอัยการทั่วโลกเหมือนอัยการไทยนั่นแหละนะครับก็คือเป็นคนที่ทำงานหนักมีทั้งคนโอเคกับคนไม่โอเคอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันในการทำงานเนี่ยมันก็มีอย่างเขายกตัวอย่างหนึ่งนะครับว่าในการทำงานในศาลเนี่ยนะครับมันก็จะมีข้อจำกัดอยู่พอสมควรนะครับบางละครบางเรื่องเนี่ยก็ทนายความก็ยกมือเลยนะครับขอค้านครับเขาบอกว่าอันนั้นมันเป็นหนังฝรั่งนะครับเพราะว่าในเกาหลีใต้เนี่ยทนายจะไปยกมือขอค้านแบบเนี้ยเขาไม่ทำกันนะครับเพราะว่าทนายถ้าจะค้านก็จะบอกเลยว่าผมคัดค้านเรื่องอะไรไม่ใช่ว่ายกมือแล้วบอกว่า objection นะครับผมขอค้านไม่ใช่แบบนั้นแต่ต้องบอกเลยว่าเพื่ออะไรแล้วก็เวลาพูดเนี่ยเขาก็จะระมัดระวังคำพูดมากนะครับเพราะว่าทนายความอัยการจะระมัดระวังคำพูดไม่ทำให้ศาลโกรธนะครับทีนี้เขาแนะนำว่ามี2เรื่องนะครับที่เขาชอบนะครับมีเรื่องหนึ่ง10 กว่าปีแล้วนะครับชื่อว่า I Have Your Mind ผมก็ไม่เคยดู I can see your voice or I can see your mind. The name slips my mind, but it's that one was made in 2013. Yeah, you can find on Netflix. I hear your mind. I can hear whatever that. ไม่รู้เลยครับละครไทยก็ไม่ได้ดูเหมือนกันนะครับอีกเรื่องนึงเป็นเรื่องที่มีตัวเอกเป็นพวกสาว2 คนนะครับอันเรื่องนี้เขาก็บอกว่าดีเพราะว่าคนเขียนบทเนี่ยเป็นพวกสาวจริงๆอันนี้ภรรยาผมดูผมจำชื่อเรื่องไม่ได้นะครับเขาบอกว่าสำหรับตัวเขาเองเนี่ยส่วนใหญ่เขาดูไม่ค่อยได้เพราะว่ามันมีอะไรที่ผิดพลาดนิดเดียวเนี่ยเขาก็ไม่ดูแล้วเขาทนไม่ได้นะครับเพราะว่าอย่างจำเลยในคดีอาญาคดีแพ่งเนี่ยเขาใช้เรียกคำต่างกันผมหมดปัญญารู้คำจริงๆนะครับเขาบอกมันเรียกคำต่างกันคดีเนี่ยเป็นคดีอาญาแต่ว่าตัวละครพวกศาลเนี่ยเป็นเรียกจำเลยโดยใช้คำเรียกจำเลยในคดีแพ่งเขาบอกแค่เจอแค่นี้เขาก็ปิดแล้วนะครับครับผมมีคำถามจากทางในห้องนะครับอีกท่านหนึ่งถามมาว่าท่านผอ.ของเรานะครับท่านถามว่า sorry I should speak English okay sorry about the no in a criminal case where the defendant is a mentally disabled person it is required by law that the court need to call an expert witness or is it just an option to call or not to call depending on the court decision secondly
when the court called upon a expert on the mental disorder, are they required to call for a second opinion as well? Usually what it happens is that, let's say I'm a defense lawyer. I'm arguing my client has some mental condition. Then usually if that happens, court will order to do examination by professionals. So it's not like an expert coming in and give the opinion. It's more like, then you gotta go to the hospital. So you have to see doctors or whatever. So, and there will be report by the doctor to court whether this person is fit for the trial or not. So that's how it is. And let's say I'm a defense lawyer and then the result came out, I'm okay. Then definitely as a defense lawyer, I will just find another guy who will say otherwise, right? Who will say, this guy's crazy. But it really depends upon, which side the court will decide with. Legally speaking, let's say I'm an expert in terms of telling this person whether this person is crazy or not. Let's say I gave the opinion to court after all examination. I think this guy is crazy. Does the court has to listen to me? No. They can just ignore my opinion, still saying this guy's okay. Why? Because the decision they make is the decision the court makes is a legal decision. But the opinion the expert made is a medical one. So if the court feels that the court opinion is right, then court definitely can ignore that. So that is how it can happen in criminal court. Yeah. Do they require to have a second opinion? Not really. Not Okay. really. Yeah, not really. Okay. But obviously, like I told you, the second opinion will be from the defense, right? Right. And the law doesn't say there has to be more than one. Okay. Yeah. Okay. เมื่อกี้ท่านอาจารย์มัตลักษณ์ถามว่าแล้วกรณีผู้กระทำความผิดที่มีอาการทางจิตเนี่ยในของเกาหลีเนี่ยกฎหมายบังคับไหมว่าจะต้องเรียกผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์เนี่ยนะครับมาให้การนะครับหรือว่าเป็นทางเลือกให้ศาลจะเรียกหรือไม่เรียกก็ได้นะครับแล้วถ้ามีการเรียกเนี่ยจะต้องมีแพทย์คนที่สองมายืนยันหรือเปล่านะครับอาจารย์ยองพักตอบว่าเวลาถ้าเกิดมีข้อต่อสู้เรื่องความผิดปกติทางจิตเนี่ยนะครับเวลาจำเลยยกข้อต่อสู้เนี้ยเพราะฉะนั้นเขาจะไม่เรียกผู้เชี่ยวชาญมาให้การในศาลแต่ว่าจะส่งไปตรวจนะครับส่งไปตรวจสภาพจิตนะครับแล้วหมอเนี่ยก็จะแพทย์เนี่ยขอโทษครับแพทย์ก็จะส่งรายงานมานะครับเป็นความเห็นทางการแพทย์อย่างไรก็ตามเนี่ยความเห็นทางการแพทย์เนี่ยก็เป็นแค่ความเห็นนะครับไม่บังคับว่าศาลจะต้องเชื่อตามนั้นเพราะเวลาศาลตัดสินคดีเนี่ยศาลตัดสินคดีทางกฎหมายนะครับศาลอาจจะมีความเห็นเนี่ยแตกต่างจากแพทย์ก็ได้นะครับแล้วก็ในทางกฎหมายก็ไม่ได้บังคับด้วยนะครับว่าศาลจะต้องเรียกผู้เชี่ยวชาญคนที่สองมายืนยันความเห็นครับระหว่างทางในห้องกำลังหาคำถามนะผมดูคำถามออนไลน์นะครับมีคำถามออนไลน์ถามว่าแล้วคดีไอดอลเกาหลีชื่อฮอยองจีอยู่ในวงคูอาลาศาลคิดอย่างไรตัดสินแบบนั้นหรือเด็กเอเชียมักจะโดนHelp me Talking about K-drama or I'm not the expert on idol, but oh, I see. Yeah. So why is this a question? Why? ครับสำหรับท่านที่ถามทางออนไลน์นะครับอาจจะให้คำถามลงมาเพิ่มนะครับเดี๋ยวเราถามให้แล้วเหลือเวลาประมาณ5นาทีนะครับ
เปิดรับคำถาม So what's the question? No questions. I mean, No question? They ask why the court decide like that, or that is because he's an Asian guy, so he, or I mean, it doesn't even make sense in Thai. Oh, I see. Well, then I'm not gonna. So someone just put it like try to translate in Thai, but I'm not sure though. I think that is about one very famous singer who committed suicide. There's a female singer called Kuhara, and she committed suicide, and then later on, her mother, who never took care of her, showed up to get what is left, because she was like insisting that she has the right to for the inheritance, and people were pretty upset about it because the mother didn't take care of the famous singer for a long time. So I don't know, but why? That's a civil matter actually. That's a family law, so I don't know what is asked. อาจารย์คำถามนะครับอาจารย์ก็บอกว่า อันนี้มันเป็นคำถามกฎหมายครอบครัวท่านก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับรู้แค่ว่ามีชื่อนักร้องหรือนักแสดงสักคนหนึ่งชื่อดังเสียชีวิตแล้วแม่ก็มาเคลมมรดกโดยที่แม่ก็ไม่เคยดูแลมาก่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าแม่เขาก็เคลมว่าเขาดูแลมานานอะไรเงี้ยนะครับแต่รายละเอียดไม่รู้และเหตุผลที่ศาลตัดสินก็ไม่รู้นะครับนะครับขอโทษด้วยนะครับคุณท่านที่ถามมานะครับแต่ว่าทางต้นทางอาญาเข้ามาเพิ่มเติมได้ในห้องนะครับเชิญนะครับผมขอเรียนถามว่าระบบของศาลอาญาเกาหลีนะฮะแบ่งออกเป็น2แนวใหญ่ๆหรือเปล่าแบบเดียวกับของอังกฤษนะฮะคือมันจะมีระบบที่มันจะมีศาลที่รับคดีร้ายแรงคือคราวคอร์ทนี่นะของอังกฤษนะแล้วก็ศาลที่รับคดีที่มีอัตราโทษน้อยอาจจะไม่เกิน1ปีหรือ2ปีเป็นมาจิเต็ดคอร์ทเพราะฉะนั้นจะมี2แนวทางใหญ่ๆคือว่ารับคดีร้ายแรงซึ่งใช้เฉพาะจูรี่เท่านั้นคราวคอร์ทเนี่ยฮะกับศาลที่เราอาจจะเรียกว่า bench trial คือรับคดีที่ไม่รุนแรงเป็นคดีอัตราโทษอาจจะไม่เกิน1ปีหรือ2ปีซึ่งก็จะคล้ายๆกับทางยุโรปซึ่งเป็นคดีที่มันมีอัตราโทษเป็นเฟโลนี่กับมิสดิมิเนอร์นะฮะฉะนั้นอยากจะทราบว่าเกาหลีเนี่ยมันมีแบ่งออกเป็น2ระบบศาลใหญ่ๆแล้วก็ศาลมาจิเต็ดเนี่ยจะพิจารณาโดยเลแมนเป็นเลแมนเพราะฉะนั้นเกาหลีเนี่ยใช้ระบบลักษณะแบบนี้หรือเปล่าครับ Okay, so the question is, compared to the UK system where there are two types of courts, the Crown Court and the Magistrate Court. The Crown Court will decide on serious cases, and they will always use jury system, and the Magistrate Court will decide on lesser crimes, and they use only laymen to sit as a judge. Is that the same thing in Korea, or what the court in Korea system look like? Not at all. No, not at all. We do not have a tradition of using layperson as a judge. That's period. From the first day of the Republic of Korea, which started in 1948 officially. All the judges are professional judges. We never use any layperson for anything. So that is why when you try to introduce jury trial, it really shocks people. Because according to Constitution, the case has to be, decision, only the professional judges will be able to decide cases. That's the Constitution. So that's why some people like me, I'm still think having jury trial might be against Constitution, because founding fathers never thought about any possibility of laymen sitting as judge. But majority of scholars saying that it's okay as long as the final decision is made by professional judges. Jury only gives the opinion.
So it's not unconstitutional. So that's what majority think. So, basically we never had any history of laymen sitting as judges, and because that's not how it is built. Yeah. Do you have any types of criminal courts, or you have only one types of courts? Basically, we have only one types. Right. It's just like I told you, it can be one judge court, it can be three judge court. And if you go up to the Supreme Court, it doesn't matter whether this is civil matters, criminal matters, it can be decided by four justices. It's just one division. So one division consists of four justices. So usually the matter will be decided by that division. If this is too important, if the Supreme Court feels that they have to change their old case law, then there will be en banc decision made by 13 justices. The whole member will jump in and then decide the case. Yeah. ครับสำหรับคำถามว่าแล้วมันมีระบบแบบอังกฤษในเกาหลีไหมเขาบอกว่าไม่เลยนะครับเพราะว่าตั้งแต่1948ที่สหรัฐเกาหลีตั้งขึ้นเนี่ยนะครับรัฐธรรมนูญก็กำหนดเลยนะครับว่าผู้พิพากษาเนี่ยจะต้องเป็นมืออาชีพเท่านั้นเป็นนักกฎหมายอาชีพเท่านั้นนะครับไม่สามารถให้คนทั่วไปเนี่ยมาเป็นผู้พิพากษาได้เพราะฉะนั้นตอนที่ปี2008นะครับ2551เนี่ยนะครับมีการเอาระบบลูกขุนมาใช้เนี่ยก็เลยเกิดความช็อกนะครับในหมู่ประชาชนแล้วก็อย่างตัวอาจารย์เขาก็เชื่อว่าระบบลูกขุนเนี่ยก็อาจจะขัดแย้งกับรัฐธรรมนูญนะเพราะรัฐธรรมนูญบอกเลยนะครับว่าจะต้องเป็นผู้พิพากษามืออาชีพแต่ว่าอย่างที่อธิบายครับว่าก็ในเมื่อคำวินิจฉัยของลูกขุนเนี่ยเป็นแค่คำแนะนำนะครับเป็นแค่ความเห็นไม่ได้ผูกพันไม่ได้ไปผลสุดท้ายนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้มันก็ยังถูไถมาได้อยู่นะครับคำถามที่2ว่าแล้วระบบศาลเกาหลีเนี่ยมีไหมเป็นแยกเป็นศาลจังหวัดศาลแขวงอะไรอย่างเงี้ยนะครับศาลระดับชั้นแบบอังกฤษแบบไทยเนี่ยเขาบอกไม่มีนะครับศาลอังกฤษศาลเกาหลีเนี่ยมีศาลอาญาเดียวนะครับแต่ว่าอาจจะมีประเภทที่ว่าคดีไม่ร้ายแรงก็พวกศาล1 นายคดีร้ายแรงก็พวกศาล3 นายไม่ว่าจะคดี1 นายหรือ3 นายเนี่ยนะครับเวลาขึ้นไปถึงศาลฎีกาเนี่ยนะครับจะถูกพิพากษาโดยวินิจฉัยโดยผู้พิพากษา4 ท่านนะครับก็คือในดิวิชั่นเนี่ยนะครับในแผนกเนี่ยแต่ละแผนกเนี่ยจะผู้พิพากษา4 ท่านนะครับผู้พิพากษา4 ท่านก็จะนั่งด้วยกันแล้วก็วินิจฉัยนะครับแต่ถ้าเป็นคดีที่สำคัญจริงๆน่าจะมีการกลับแนวคำพิพากษาก็จะนั่งผู้พิพากษาทุกดิวิชั่นมารวมกันทั้งหมด13 คนนะครับfull panel เลยนะครับก็จะมาวางหลักนะครับผมคิดว่าวันนี้ก็ถึงเวลาอันสมควรนะครับก็3 ชั่วโมงกันไม่เบรกเลยนะครับ 3 hour without a break right ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับผมรู้สึกคณะนิติศาสตร์ขอบคุณทุกท่านมากๆแล้วก็เราจะจัดงานวิชาการที่ส่งเสริมความรู้แล้วก็เป็นประโยชน์กับสังคมแบบนี้นะครับอยู่เป็นประจำอยู่เรื่อยๆนะครับยังไงก็ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เพจเรานะครับเพื่อจะได้นะครับติดตามข้อมูลข่าวสารนะครับเราก็จะอัปเดตในโอกาสนี้ผมขออนุญาตทุกท่านปรบมือเป็นเกียรติกับท่านอาจารย์ยองพาครับ thank you so much we're honored to have you here okayครับก็วันนี้ก็หมดเท่านี้นะครับยังไงก็จะมีงานอยู่เรื่อยๆครับอย่าลืมมาลงคิวรอรันกับเรานะครับเราจะวิ่งกันเร็วๆนี้นะครับ